fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Nobyembre 22, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 33 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Mansaya Creek gindredge sa Department of Public Works and Highways, basura kag mga nagatulubo sining mga tanom nakuha. Sa dugang pa nga mga balita na tipon nga basura sa Iloilo River nakuha na sa City Enro or City Environment and Natural Resources Office. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon. Association of Barangay Captain sa distrito sa Haro hindi pa matumod kung ginabuhinan gidman sa mga barangay official ang AICS assistance para sa mga pumuluyo. Samtang Provincial Board na na ang sabat sa pila ka mga district engineer sa request sa project details sa flood control projects. Samtang Barangay Council sa Boulevard Molo nagapanigayon sa special session nanungod sa sining issue sa utang sa Sangguniang Kabataan Chairperson ginklaro nga yara lamang sa 50,000 pesos ang ilang sining balayran, hindi kay 400,000 pesos. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udo. Sa dugang pa mga talupang doon nga mga balita, pasiplatan man naton mga dalaguan mga balita national. Ang National Bureau of Investigation nakadeploy na sa karon sa sining pag-serbe sa warrant of arrest sa kay former Representative Saldico kag iban pa nga mga nalink sa ginaligar multi-billion peso flood control irregularities. Nagkadto na to ang National Bureau of Investigation sa puluyan sa pilag ka mga taga Department of Public Works and Highways. But to no avail sila. Wala dito ang nasambitan sinikaronia nga mga personalidad. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, istoryan man naton ining natalana siniyang dagdag bawas sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod sining simana. Mayara naman kita sa pagalauman karon iyang dagdag bawas sa sining presyo sa gatong. Muni madalagwar mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon. Sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ang detalye sini bantayan pagbalik naton pagkatapos ang mga nagapauna kag dalaguan mga balita sa Bombo Network News. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This
is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-22 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown na 33 days to go before Christmas Day. Sa ating mga headlines, dating Senate President at dating Chief Presidential Legal Counsel na si Juan Ponce Enrile inihihimlay na dyan sa libingan ng mga bayani. Ang National Bureau of Investigation at Philippine National Police nagpakalat na ng mga tauhan para sa implementasyon ng arrest warrant laban kay Zaldico. Si Senator Amy Marcos dapat daw noon pa nagsalita kaugnay ng issue ng paggamit ng illegal na droga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon naman yan kay Atty. Harry Roque. Abangan din mamaya sa ating entertainment news ang North Luzon Expressways pinaghahandaan ang pagbigat ng daloy ng trapiko dahil yan sa Blackpink concert. At sa ating balita sa ibayong dagat, ilan pang mga pangunahing komunidad sa Donetsk region ay nakubkob ng Russia. 41 na itala namang nasawi kaugnay ng matinding pagbaha sa Central Vietnam. Mas malakas na ulan, inaasahan pa. Abangan din mamaya mahigit 250 iligal na mga imigrante inaresto sa Charlotte. Negosyo sa lugar nagsara kasabayan ng Operation Charlotte Web. Sa ating balitang palakasan, ang ating kababayan na si Islay Bumogaw na natiling undefeated kasunod na rin ng knockout performance laban naman sa Thai Fighter. Samantala sa NBA, Boston Celtics laban sa Brooklyn Nets. Alamin mamaya kung anong resulta. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, dinaluhan ng ilang kaanak at malalapit na kaibigan ang paghihimlay sa labi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa libingan ng mga bayani. Dumalo sa seremonya ang kanyang pamilya at mga kaibigan at ilang dating kasamahan din sa serbisyo publiko na nagtrabaho sa kanya sa iba't ibang panahon ng kanyang karir. Si Enrile ay isa sa mga pinakamatagal na nagsilbi sa pamahalaan. Kilala bilang abogado, mambabatas at dating kalihim ng Department of National Defense o ministro ng naturang tanggapan, isa sa mga pangunahing personalidad din sa panahon ng batas militar o martial law sa ilalim ni dating Pangulong Ferdinand Romualdez o Ferdinand Edralin Marcos Sr. Ngunit kalaunan ay naging bahagi rin ng EDSA People Power Revolution ng taong 1986. Bilang senador, ilang dekada siya na naging bahagi ng legislatura at minsan ding nagsilbi na Senate President. Sa kanyang mahabang karir ay nakilala siya sa mga kontrobersyal na issue at kanyang matinding impluwensya sa politika dito sa ating bansa. Ang kanyang libing, yan sa libingan ng mga bayani, ay simbolo mano ng pagkilala sa kanyang matagal na serbisyo sa pamahalaan. Bagamat nananatiling hati ang pananaw ng ilan, ukol naman sa kanyang naging papel sa ating kasaysayan. Samantala, patuloy na nakikidalamhati ang ilang personalidad sa pagpanaw ni Enrile, lalo na yung kanyang mga naging malapit na kaibigan at nagbigay pugay din sa iba't ibang pamamaraan ng mga ito at kaugnay ng matatag na leader at kaibigan umano kung kanila itong isalarawan. Kaugnay pa niyan, pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang yumaong dating Senate President Juan Ponce Enrile na tinawag niyang isang bihirang lingkod bayan na kailanman ay hindi gumawa ng anumang laban sa interes ng bansa. Sa eulogy sa Malacanang, sinabi ni Marcos na malinaw kay Enrile ang prinsipyo. Ito'y umatras kapag makakasama sa Pilipinas. Anya, hindi kailanman nilampasan ng dating senador ang sarili niyang red line. Ibinunyag din ng Pangulo na itong 103 taong gulang pala si Enrile batayan sa nadiskubring wartime documents. Tinawag niya itong old school, disiplinado, tapat sa tungkulin at maaasahan mula sa malalaking desisyon hanggang sa personal na okasyon. Tinukoy ng Pangulo ang personal na ugnayan nila ni Tito Johnny na nagsilbing tagapayo ng kanyang pamilya sa loob ng maraming dekada. Binigyan din niya ang pambihirang karera ni Enrile sa ehekutibo, legislatura at hudikatura at ang huli nitong tungkulin bilang Chief Presidential Legal Counsel.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa ibang balita na naman tayo. Nagpakalat na ho ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation para naman sa implementasyon ng arrest warrant laban kay former Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Ayon kay National National Bureau of Investigation Officer in Charge, ang Hilito Magno, layunin ng naturang hakbang na maaksyonan ang buong puwersa ay mapagkilos na kaugnay ng pagpapatupad ng batas laban sa naturang dating kongresista, kung saan mga kabombo ikinalugod ng kawanihan ang kagyat na pag-issue ng Sandigan Bayan ng warrant of arrest laban kina Saldico at mahigit 15 iba pa. Kaugnay ng naturang direktiba ay nag-ugat ito doon sa issue ng isinampang reklamo ng Office of the Ombudsman sa umunoy pagkakasangkot ng mga yan sa bilyon-bilyong halaga ng manumalyang flood control projects sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Kaya naman, tinitiyak ng National Bureau of Investigation na kanilang tutuparin ang mandatong maiharap sa publiko ang mga sangkot sa naturang korupsyon. Samantala, kinumpirma naman ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na natanggap na nila ang mga arrest warrants laban yan sa nagbitiw na si former Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co at 15 iba pa na kaugnayan sa umano'y anomalous flood control project sa Oriental Mindoro. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itong pagkaka-issue ng mga warrant laban kay Co sa iba pang opisyal ng Department of Public Works and Highways at sa construction firm na SunWest Corporation. Ayon kay CIDG Director Major General Robert Alexander Morico II, tama ang kanilang natanggap na mga warrant. Nakapadala na rin ang Department of Interior and Local Government ng police tracker teams upang habulin si Zaldico at ang kanyang mga kaakibat. Si Co, na dating House Appropriations Committee Chair, ay konektado sa SunWest at pinangungunahan ang deliberasyon sa 2025 national budget. Una nang nagsampa ng kaso sa Sandigan Bayan laban sa kanya at sa 17 iba pa kaugnayan ng 289.5 million pesos road light project doon sa Oriental Mindoro. Matapos ang mga aligasyon, itinanggi ni Co ang kaso at sinabing si Pangulong Marcos ang mastermind sa umunoy kickback scheme. Naman sa Philippine National Police, handa na rin silang ipatupad ang mga arrest warrant laban sa mga sangkot sa korupsyon sa flood control at iba pang infrastructure projects. Samantala, binigyang diin ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na hindi niya nakakalimutan ang dati nang nasabi sa publiko ukol naman sa planong pag-iimbestiga sa mga usapin na may kinalaman kay Vice President Sara Duterte. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Remulla na buhos lamang sa ngayon ang kanilang atensyon sa usapin ng flood control scandal dahil sa laki ng perang pinag-uusapan na pondo ng bayan at mga individual na nasasangkot sa naturang usapin, ngunit maaari namang isusunod ang pagsilip sa iba pang mga usapin, kabilang na ang mga naunang naimbestigahan ng mababang kapulungan ng Kongreso at iba pang sangay ng pamahalaan. Ayaw din umano ng Office of the Ombudsman na mag-aksaya ng panahon lalo't impeachable officer si Vice President Sara Duterte at mas mainam na impeachment court ang siyang hahawak at hihimay ng mga reklamo ukol dito. Ang mga nalikom na impormasyon naman ng impeachment court ay maaaring hingin bilang bahagi ng kanilang pagkalap ng mga impormasyon alinsunod sa kapangyarihan ng Office of the Ombudsman. Kung ganyan, narito ang naging bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Alam mo, Dennis, there are two issues here. Ang first issue dito, whether or not she can be sued, whether or not she has immunity from suit. And the second issue here is what do we do with the previous impeachment complaint file that was archived by the Senate. So yung immunity from suit is an issue that has to be looked upon. So because we will not waste time, we do not want to waste time investigating somebody who's immune from suit, di ba? Practical lang yan. Pero ang pangalawa kasi, yung impeachment complaint na naka-archive sa Senate, papadala sa amin yan. Ipapadala rin sa amin yan for our evaluation. Isa lang naman ang nakikita kung pwedeng gawin dyan eh. We tell the House, you have two options. Investigate it again in the Committee on Justice, or constitute your team and file a motion with the Senate to constitute itself as an impeachment court to hear and to unarchive the case that was archived there. Kasi nga,
If it can be archived, it can be unarchived, Dennis. So that is the practical. Bahagi yan ng mga pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nananatilian niyang commitment ng anti-graft body na lahat ng may issue ng katiwalian sa gobyerno ay maaaring maimbestigahan at yan ay alinsunod sa mga panahon at pagkakataon na kanilang itatakda at depende umano sa mga nakakalap na ebidensya. Sa karagdagang pambalita, kuha po na tayo ng mga karagdagang development na tinutukan ng ating news team. Itong si former Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, imposible na umanong makapagtago pa ang ombudsman. Ikinalugod naman ng inisyong arrest warrant laban sa dating mambabatas. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya na imposible na umunong makapagtago pa si former Ako Bicol Party List Representative Zalde Co sa ibang bansa. Ayon mismo sa kanya, wala na raw itong mapagtataguan pa sapagkat iba na ang panahon ngayon kung saan halos karamihan nasa online na. Naniniwala kasi si Ombudsman Rimulya na madali na lamang mahanap si Zalde Co dahil sa siya'y maaari nang isuplong maging ng mga taong nakipamalita online. Git anyay, magagamit ng otoridad ang tinatawag na crowdsourcing upang matunton ang lokasyon ng dating mambabatas. Matapos anya raw kasi ng paglabas ng arrest warrant, ayon kay Ombudsman Rimulya, kasunod na nito ang paghiling na maisyuhan siya ng red notice mula sa Interpol o International Criminal Police Organization. At sabi ko nga, wala na ngayong pagtataguan ng tao kasi nagbago na ang mundo dahil sa social media. Kahit saan ka magtago ngayon, ang tao involved na sa social media, pag kinuyog mo sa social media yung tao in the place where he is, alam mo na yung intelligence report na kung nasaan siya, ang crowdsourcing na yan. They will tell the police kasi papa-Interpol natin yan. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Ombudsman Boying Rimulya ang pagbibigay proteksyon kay Zalde Co sakaliman bumalik na siya ng bansa. Makasesiguruhan niya ang dating mambabatas na pangangalagaan nila ang kaligtasan ng kanyang buhay sa kanyang pag-uwi. Ngunit kanyang maring hindi sinang-ayunan ang pahayag ni Zalde Co na pangamba sa seguridad lalo na kung babalik na siya ng Pilipinas. Kalokohan yun. Kalokohan yun. He can buy the best security needed. And we can give him protection. Sabi pa gusto namin may mangyari kahit kanino. Ayaw namin mangyari yan. I think that if you have to give credit to the president, he has not espoused any form of violence whatsoever. He has espoused human rights. At least yun andyan tayo sa DOJ, yan ang ating karanasan. Kaya hindi natin gawain yan. Kung meron siya ibang kinatatakutan, sabihin niya. Pero tutulungan namin siya. We do not want anybody to be gone. Siyempre sa amin, ibibintang yan kung may nangyari. Di ba? Kanina pa ibibintang yan. Samantala, duda naman si Ombudsman Rimulya na babalik ng bansa si Zalde Co upang kanyang patotohanan ang lahat ng kanyang mga paratang. Bagamat nais din ng Ombudsman Boying Rimulya na umuwi ito ng Pilipinas, get niya'y kulang sa tapang ang dating mambabatas. Meron naging rumor, pero ako kasi hindi ako naniniwala talaga dahil kulang sa tapang yung tao eh. Kulang sa tapang. Kasi may mga balita nung panahon ng rally na umaaligid lang daw sa malapit lang sa Pilipinas. Pero I doubt it. I think it's parang saywar yan. Kaya natatawa-tawa na lang ako nung sinusubukan na meron nagpapatalon sa amin na pauwi na raw, pauwi. Sabi ko, di umuwi na siya. Mas gusto ko yun, di ba? Kaya lang hindi umuwi. Magugunitang inisyo na ng Sandigan Bayan ang warrant of arrest laban kay former Ako Bicol Party List Representative Zalde Co kaugnay sa kasong isinampa ng ombudsman laban sa kanya kamakailan. Isa si Zalde Co sa sinampa ng patong-patong na mga kaso sa pagkakasangkot ito sa manumalyang flood control project, partikular sa bahagi ng Nauhan Oriental, Mindoro. Kinakarap niya ang kasong malversation of public funds through falsification of public documents, graft at pagtanggap ng unwarranted financial o pecuniary benefits. Nag-uulat mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted
Source of News and Information, Basta Radyo Bombo! Samantala, ikinalungkot naman ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kung bakit ngayon lang nagsalita itong si presidential sister Senator Amy Marcos laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito'y kasunod na rin ng naging pasabog ni Senator Amy sa naunang rally ng Iglesia ni Cristo kung saan ay tinukoy niya si Pangulong Marcos na gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot. Idinawit din ng senador ang First Family. Sa isang pahayag ay sinabi ni Roque na sana raw ay mas maagang nagsalita itong si Senator Amy laban sa kanyang kapatid at hindi na naghintay pa ng mahabang panahon. Kung noon pa raw sana ginawa ng senadora ay posible na napigilan pa ang umano'y para sa kanila ay tinuturing nilang pagkidnap kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at patungo nga doon sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. Pagbubunyag pa ni Roque, dati na nilang inaasahan na magsasalita rin itong si Senator Amy. Ilang araw pa lang matapos nga na magbitiw bilang Department of Education Secretary si Vice President Sara Duterte. Gayunman, hindi umano niya mawari kung ano ang pumigil sa presidential sister upang tuluyang magsalita at ibunyag ang kanyang kapatid at ang kinasasangkutan nito na bisyo. Ayon pa kay Attorney Roque, kung mas maaga raw na nalaman ng publiko ang umano'y tunay na estado ng pag-iisip ng Chief Executive, batay na rin sa mga pasabog ng kanyang kapatid, marami raw sana ang napigilang mangyari. Bukas naman ang Bombo Radio Philippines para sa posibleng tugon ng Palasyo Malacanang hinggil sa natura mga pahayag ni Attorney Harry Roque. Sa karagdagan pang balita, tuloy-tuloy umanong ipinagdarasal ng kampo ni na Attorney Harry Roque at ng mga kasamahan na tuluyang maaprubahan ang kahilingan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ito'y makalaya. Kasalukuyang nakakulong sa International Criminal Court Detention Facility si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kasong Crimes Against Humanity, bunsod na rin ang kanyang madugong war on drugs. Sa isang pahayag ay sinabi nga ni Roque na sunod-sunod ang ginagawa nilang prayer vigil para naman ipanalangin ang tuluyang pagpapalaya kay dating Pangulong Duterte. Kwento pa ng dating presidential spokesperson, nagsagawa sila ng mga serye ng prayer vigil noong nakalipas na araw ng Linggo, Lunes at Martes. At muli itong masusundan ng mga kaparehong aktibidad sa pagsapit ng araw ng Linggo, 23 ng Nobyembre. Git naman ang dating Duterte appointee, tanging dasal na lamang ang pwede nilang gawin dahil nakasalalay na ang desisyon sa interim release request ng dating Pangulo sa kamay niyan ng mga maestrado ng Appeals Chamber. Maaalala mga kabombo na hindi pinabura ng International Criminal Court Retrial Chamber 1 ang kahilingan ng dating presidente para naman sa kanyang pansamantalang paglaya. Gayunman ay iniakyat ito ng kanyang kampo sa Appeals Chamber. Bombo International News. Nakubkob ng Defense Ministry ng Russia ang ilang frontline communities sa eastern Ukraine. Batay sa report na inilabas ng naturang ahensya, 4 na malalaking settlements ang nakubkob sa Donetsk region ang nagsisilbing focal point para tuluyang mapasok ng Russia ang malaking bahagi ng western Ukraine. Kasunod ito ay nasa ilalim na ng Russian control ang Stavsky at ilan pang mga lugar doon sa Russia at 3 village sa Donetsk region. Ayon pa sa Chief General Staff ng Russia na si Valery Gerasimov, lalo pang lumalawak ang mga komunidad na nasa ilalim ng otoridad ng Russia habang tuloy-tuloy ang pagpasok nito sa iba pang bahagi ng Ukraine. Kasama rito anya ang syudad doon sa Russia at isa sa mga syudad sa Ukraine na dumanas ng labis na pinsala. Sa ngayon, hindi pa kinukumpirma ng Ukraine ang Russian report. Gayunpaman, sinabi naman ng Ukrainian General Staff na umabot na sa 62 attacks ang ginawa ng Russian troops ngayong araw ng Linggo. At sa iba pang mga karagdagang balita sa ibayong dagat, umabot na sa 41 nasawi sa panibagong bugso ng mga malakas na ulan, pagbaha at landslide sa Central Vietnam mula noong weekend. Patuloy pang tumataas ang tubig sa mga bayan at pamayanang matagal ng lubog sa baha.
Sa loob ng 3 araw, umabot sa higit 1,500 mm ang ulan sa ilang bahagi ng rehiyon na kilala bilang sentro ng coffee production at tahanan ng mga sikat na beach. Ngunit lubhang vulnerable sa bagyo at anumang mga pagbaha. Mahigit 500,000 na mga kabahayan naman at negosyo ang nawala ng kuryente matapos masira ang power grid. Ayon yan sa kanilang gobyerno, apektado rin ang coffee harvest dahil yan sa baha. Nagbabala naman ang National Weather Agency na magpapatuloy ang malalakas na ulan, kaya inaasahan pa ang karagdagang pagbaha at posibleng landslide doon sa Central Vietnam. Oras natin 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ipasakamay na ng National Treasury ang milyon-milyong piso na nakubra ng pamahalaan mula sa isinagawang auksyon ng mamahaling mga sasakyan ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya. Ang pondong ito mga kabombo ay gagamitin para sa mga proyektong pangkaunlaran ng ating bansa. Batay nga sa data ng Department of Finance, aabot sa 38.2 million pesos ang nalikom ng Bureau of Customs mula yan sa mga naibentang sasakyan, kabilang dito ang high-end na sasakyan ng mas mataas na floor price ang itinakda. Abot naman sa 34.4 million pesos ang katumbas ng 90% ng kita ang inilipat ng Department of Finance sa National Treasury. Mula sa halaga ng nalikom, ang natitirang 3.8 million pesos ay mapupunta naman sa trust fund ng mga saklaw ng Bureau of Customs na siyang nangangasiwa at yan ay para sa gastusin ng sunod-sunod na isinasagawang auction doon sa mga natitirang sasakyan. Binigyang diin ng Department of Finance na ang matagumpay na auction ay nagpapakita ng transparency at maayos na pangangasiwa lalo na sa mga nabawing ari-arian habang hinihintay ng kanilang ahensya ang mga makarating sa publiko. Yung pondo na makukuha para naman sa kapakinabangan ng bawat Pilipino. Entertainment News. Siniguro ng North Luzon Expressway o NLEX ang paghahanda nito sa mabigat na daloy ng trapiko kasabay ng 2 araw na World Tour concert ng grupong Blackpink. Nakakatakda kasi ang concert sa Philippine Arena kaya't inaasahang maaapektuhan ang mga pangunahing lansangan na kumukonekta sa naturang pasilidad tulad ng mga kalsadang papasok yan sa Metro Manila, Bulacan, Tarlac at iba pa. Nauna nang naglabas ng abiso ang NLEX sa mga motorista ukol sa pagbigat ng trapiko. Bago yan mag-alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng gabi ngayong araw, Nobyembre 22 hanggang bukas yan, Nobyembre 23. Ipinakalat na rin ng naturang opisina ang mga traffic personnel nito upang umalalay sa mga motorista. Abiso ng NLEX sa mga motorista, tiyaking may sapat na laman ang mga radio frequency identification account at planuhin ang biyahe ng mas maaga. Pinapayuhan naman ang mga publiko at ang mga commuters ang mga dadalo rin doon sa concert na dumaan sa NLEX sa Ciudad de Victoria exit, habang ang mga motoristang patungo naman sa Bukawi o Santa Maria ay maaring dumaan sa alternate routes sa Marilao, Bukawi o Tambubong exits. Apila ng NLEX sa mga motorista iwasan ang pagdaan sa concert area upang hindi maabala sa posibleng trapiko. Kaugnay nito, dumating na umano sa Pilipinas ang sikat na K-pop girl group na Blackpink para sa kanilang Deadline World Tour sa Philippine Arena, Bulacan na gaganapin ngayong Nobyembre 22 at 23. Inaasahang mas bibigat pa ang daloy ng trapiko habang dumarami ang mga dumarating na Blink fans o yung tawag sa mga fans ng Blackpink para sa Day 1 ng Deadline World Tour. Lumipad mula sa Seoul Gimpo Business Aviation Center patungo sa Pilipinas ang 4 na miyembro na sina Jisoo, Jennie, Rosé at Lisa kahapon, November 21. 2 taon na ang nakalipas nang magkaroon ng Blackpink concert sa Pilipinas at nagtuon ng pansin ang mga miyembro sa kanilang mga solo projects. Balik pa sa mga karagdagan nating balita. Sinabi ng Department of Foreign Affairs na wala pa itong natatanggap na anumang court order na nag-uutos na kansilahin ang pasaporte ng nagbitiw na mambabatas mula sa Ako Bicol Party List na si Elizalde Co. Ayon sa ahensya, maaari lamang sila na kumilos kapag natanggap na ang utos mula naman sa isang competent Philippine court na nagsasaad na dapat ng kansilahin ang pasaporte alinsunod na rin sa Section 4 at Section 10 ng Republic Act 11983 o yung New
Philippine Passport Act. Kinumpirma naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may inilabas ng arrest warrant laban kay Ko at 17 iba pa mula naman sa Department of Public Works and Highways at SunWest Corporation kaugnay ng umano'y kickback scheme sa flood control projects ng gobyerno. Nasa ibayong dagat pa rin itong si Ko at nauna nang ipinahayag ng kanyang abogado na hindi pa siya uuwi dahil naman sa umano'y banta sa kaniyang buhay. Samantala, itinutulak naman ng United States Congress na mapabilang ang Pilipinas sa Quad Plus. Itong Quad Plus, mga kabombo, ay ang expansion ng Quad, isang strategic dialogue group na kinabibilangan ng Australia, India, Japan at United States. Ito ay upang mapalakas pa ang kolaborasyon ng Estados Unidos, Pilipinas at iba pang kaalyadong bansa, lalo na sa umano'y tuloy-tuloy na agresyon ng China sa Asia-Pacific region. Kabilang sa mga dahilan na tinukoy ng US Congress ay upang malabanan ang umano'y serye ng gray zone strategies na ginagawa ng China, anumang mga illegal activities sa naturang rehiyon, coercion at iba pang uri ng agresyon. Sa ilalim ng Quad Plus Initiative, ang shipbuilding at repair facilities ng Pilipinas ay maaring linangin ng mga kaalyado ng grupo tulad ng South Korea at Japan. Magiging mas malawak din ang kooperasyon at kolaborasyon ng Pilipinas sa mga bansang orihinal na miyembro nitong Quad. Una na ring inirekomenda ng United States congressional body na US-China Economic and Security Review Commission ang pagpondo ng Taiwan sa pagpapabuti sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement site o itong EDCA site ng Estados Unidos sa Pilipinas. Sa ilalim ng naturang rekomendasyon, pawang makikinabang umano ang Estados Unidos, Taiwan at Pilipinas sa bentahe ng mas modernong military bases na strategic sa Asia-Pacific region. Samantala, ko naman tayo ng karagdagang ulat mula sa ating news team. Ang Independent Commission for Infrastructure ay tiniyak na hindi maaabuso ang executive session na pagkakaroon ng live streaming na hindi raw makukunan kapag syempre nasa executive session. Ano ba yung pasok doon sa naturang kriteria upang hindi ito maisa publiko? Alamin natin ang kabuuan ng detalye mula kay Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, tiniyak ng Independent Commission for Infrastructure na hindi basta-basta maaabuso ng mga resource person ang paghingi ng executive session upang maiwasan ang live streaming ng kanilang pagdinig. Ayon kay ICI spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka, masusin nilang pinag-aralan ang umiiral na batas at mga desisyon ng Korte Suprema bago inilatag ang bagong guidelines. Nakasaad dito na kinakailangan may malinaw na batayan ang anumang request para sa executive session. Kabilang sa mga pinapayagang kondisyon, ang mga usaping may kinalaman sa national interest o national security, banta sa kaligtasan ng resource person o mga sitwasyong maaaring makasagabal sa investigasyon. Kung hindi saklaw ng mga kondisyong ito ang dahilan ng request, otomatikong ila-live stream pa rin ang pagdinig. Dagdag pa ng tagapagsalita, may kaakibat na parusa ang sinumang maglalabas o magpapakalat ng impormasyon mula sa mga executive session. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka. Pinag-isipan ng mabuti, no? Pinag-aralan ng mabuti ng commission yan. No? As I mentioned earlier, tinignan namin yung existing laws and even the guidelines or issuances and cases decided by the Supreme Court. And if I may, no, payagan ninyo ako, sasabihin ko na rin dito kung ano maaari itong mga to. No? First of all, if yung information na maaaring ibigay ng ating resource person, nakakonekta sa national interest or national security, pagka yung information, it will put the life and safety of an individual in imminent danger. Tapos pagka ito ay would interfere, any information would interfere in the enforcement of the in the investigation. No? So marami yan at titingnan ng commission mabuti yan kung ang request nila ay hindi saklaw dun sa may exception na yun, live streaming. Magsisimula na sa susunod na linggo ang pagla-live stream ng kanilang mga pagdinig. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Samantala, tiniyak naman ni Department of Finance Secretary Frederick Go na maibabalik sa taong bayan ang mga pondong ninakaw mula sa mga public infrastructure project sa ating bansa. Ito ay kasabay ng tuloy-tuloy na pagbawi ng gobyerno sa mga ari-arian ng mga personalidad na umano'y nakinabang sa mga maanumalyang proyekto, kontrata at iba pang paraan ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kasabay nito ay sinumite ng Department of Finance ang nalikom na 34.4 million pesos sa National Treasury mula sa public auction ng luxury vehicles ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya. Ito ay katumbas ng 90% ng kabuuang kita. Gagamitin ang halaga para sa funding ng national development. Dito ay maaari muling ilaan ang pondo para sa mga proyekto ng gobyerno na mapapakinabangan ng mga Pilipino. Mapupunta naman sa trust fund ng Bureau of Customs ang natirang 3.8 million pesos para yan tustusan ang auction-related expenses. Ayon kay Secretary Go, titiyakin ng gobyerno na mapupunta sa rightful owners o sa mga Pilipino ang mga ninakaw na pera. Binigyan diin ang bagong kalihim na deserve ng mga Pinoy ang isang gobyerno na nagproprotekta sa kung anuman ang kanilang pag-aari at nagbibigay halaga sa tiwala ng publiko. Bombo Sports News. Nanatiling undefeated ang Filipina striker na si Sly Erica Bumogao. Kasunod yan ang kanyang panalo laban kay Ploy Champo sa ilalim ho yan ng atomweight division. Tinapos ni Bumogao ang laban sa round 2 lamang at ibinulsa ang ikalawang knockout sa kanyang career at tangan pa rin ang 4 na panalo. Nagawa pa ni Ploy Champo na makipagsabayan sa Cordilleran Fighter sa unang round, ngunit pagpasok na ho ng ikalawang round ay agad nang nagpakawala itong si Bumogao ng knee at punch combo. Hindi na nakaganti pa ang Thai fighter at pagsapit ho ng ika-46 na segundo ay tuluyan na itong natumba dahil sa magkasunod nga na mga pag-atake ng Pinay striker. Tuluyan naman na ipinatigil ng referee ang naturang laban at idineklara si Bumogao bilang winner by knockout. Sa kanyang post-fight interview, sinabi ni Bumogao na hindi niya inaasahan na magiging maikli lamang ang kanilang pagsasagupaan. Ganman ay nagpapasalamat umano siya at kaagad nagpakita ng dominanteng performance sa kabuuan ng laban. Ang naturang salpukan mga kabombo ang debut fight ni Ploy Champo sa One Championship na marami din sa kanyang mga kababayan ang siyang nag-abang. Samantala, sa dagdag nating balita, ito naman sa NBA, hindi na nakapalag ang 2024 NBA champion na Boston Celtics matapos itong pataubin ng kulelat na Brooklyn Nets. Nagtapos ang laban sa score na 113-105. Nagpakita ang Nets ng impresibong opensa gamit naman ang 54.2 overall shooting percentage. Bagaman hawak pa ng Boston ang 6-point lead sa unang quarter ay hinabol ito ng Nets sa ikalawa at ikatlong quarter at sa ganda ho ng shooting ay talagang namasdan ang impresibo nilang laro. Nagawa nito na ipalasap sa Boston ang 21-point deficit bago pa man pumasok ang huling quarter. Hindi na nakabawi pa ang Boston at nalasap nila ang 113-105 loss sa kamay ng nangungulelat na Brooklyn Nets. Ito pa lamang mga kabombo ang ikatlong panalo ng Nets habang umabot naman sa 12 ang nalasap nitong pagkatalo. Gumawa ng panibagong triple-double itong Nets big man na si Nick Claxton ng panalo ng kanyang kupunan 18, 11, and 12 at binulsa ang 18 plus minus. Nanguna mga kabombo sa opensa ang naturang kupunan iyong bago nilang forward na si Michael Porter Jr. na kumamada naman ng 33 big points. Hindi naging sapat ang 26 points ni Boston forward Jaylen Brown at tilasap ang kanilang ikawalong pagkatalo ngayong season. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, ating makakausap ang isa sa mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso kaugnay ho doon sa mga investigasyon at mga isasagawang kilos protesta ng iba't ibang mga grupo mamaya-maya lamang sa tuloy-tuloy pa nating balitaan. Samantala, dakuan muna natin ang mga ulat ng ating mga himpilan.
Itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay bumisita ho dyan sa Central Visayas at nagbitaw ng pangako para sa mga Cebuano kaugnay ng naranasang mga pagbaha sa naturang rehiyon. At may ulat dyan ng Bombo Radio Cebu. Tinitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi nababahain ang Cebu matapos sa matagumpay na paglusad ng Uplan kontra Baha Metro Cebu kahapon Biyernes, Nobyembre 21. Ayon sa Pangulo na sa loob ng isang taon, matitigil na ang pagbaha sa Metro Cebu dahil sa isinagawang paghuhukay sa mga mababaw na ilog. Kaugnay nito, iniutos din ng Pangulo ang pagpapatayo ng maraming sabodam sa mga ilog sa bundok ng Cebu, isang malaking interbensyon na naglalayong pabagalin ang mapaminsalang tubig baha na paulit-ulit na bumabaha sa Metro Cebu. Ayon kay Marcos, nabalak ng gobyerno na magtayo ng maliliit na sabodam upang makontrol ang daloy ng tubig na nagmumula sa mga bundok at binanggit na ang mabilis na paggalaw ng tubig ay naging dahilan sa matinding pagbaha sa probinsya. Binigyang din ng presidente ang kahalagahan nito sa pagbabagal ng mabilis na daloy ng tubig, harangan ang mga putik at makakatulong na maiwasan ang mga biglaang pagbaha sa mga komunidad. Nilinaw din ng Pangulo na ang sabodam ay maliit na istruktura na inilalagay sa ibabaw ng mga ilog at hindi para mangolekta ng tubig. Hindi lamang ganito yung project, meron tayong gagawin na tinatawag na Sabo Dam. Ang Sabo Dam, yung maliliit na dam na mula sa bundok pa nagsisimula at kinokontrol yung takbo ng tubig. Kasi kung minsan malaki sa damage, nung last yung sa dito sa Cebu, malaking damage dahil ang bigat, ang bilis ng takbo ng tubig kaya ang daming sinira. Ngayon, paglalagay tayo ng Sabo Dam, yung Sabo Dam ay hindi dam yan na mangungulekta ng tubig. Ginagawa niyan, kinokontrol ang takbo ng tubig. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ang Philippine National Police naman nagtatag ng Special Investigation Team upang tutukan ang kaso ng pamamaril patay sa mayoral candidate doon sa Capiz. Alamin natin ang mga detalye sa pag-ulat ng Bombo Radyo Rojas. Nagtatag ang Rojas City Police Station ng isang special investigation team upang tutukan ang kaso ng pamamaril at pagpatay sa isang negosyante sa Pavia Street, Barangay 9, Rojas City, Capiz. Kinilalang biktima bilang si Rogelio Buaron, residente ng poblasyon Ilawod, Panay, Capiz at dating tumakbo bilang alkalde noong 2019 elections. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Lieutenant Colonel Ricardo Humwad Jr., hepe ng Rojas City Police Station, sinabi nito na pursigido ang kapulisan na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Buaron. Ayon kay Humwad, sinusundan na ng mga investigador ang posibleng ruta ng mga sospek sa tulong na makakuha mula sa closed-circuit television o CCTV camera na natiling hindi pa nakikilala ang mga salarin dahil nakasuot ang mga ito ng bonnet ng isagawa ang krimen. Dagdag pa ng hepe, may ipinapatayong bahay ang biktima sa lugar at habang nakatayo ito sa gilid ng kalsada, bigla itong nilapitan at pinaputukan mula sa likuran ng riding in tandem suspect sakay ng motorsiklo. Nabatid na caliber 45 na baril ang ginamit sa pagpatay kay Buaron. Nag-establish tayo ng special investigation team ng City Police Station at may mga backtracking team tayo na nagbabacktrack ng entry and exit ng gunman at nag-check ng mga mayroon tayo na-capture na CCTV footage sa sasakyan, sa motor na inamit ng suspect at pinapuntahan ng investigator namin sa probinsya kung saan naka-registered sa LTO yung sasakyan. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, 22 minutes bago ho sumapit ang alauna ng hapon at bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw ho na ito, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga kinatawan mula dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Siya ho ang kinatawan ng Gabriela Party List, si Representative Sara Ilago. Welcome sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. At si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw, Bombo Dennis at Bombo Jai at sa lahat ng mga nakikinig dito sa Bombo Radio Pilipinas.
Okay, ito ho kasing sunod-sunod yung mga nakaschedule, ano, after that Iglesia ni Cristo rally, meron ding mga kasunod na rally. In fact, ngayong araw meron dyan sa Cavite, bukas meron din, and sa Lunes meron din, sa 30 meron din. Ang inyo pong grupo ay kabahagi ba dito sa mga aktibidad ho na ito? At ano ho yung magiging papel o gagampanan ng Gabriela Party List, Representative Ilago? Ang Gabriela Women's Party ay lalahok sa November 30 sa araw ni Bonifacio sa protestang bayan sa Luneta laban sa korupsyon, laban sa mga kurakot. Sa tingin natin, itong mga malawakan na mga pagkilos ng ating mga kababayan laban sa korupsyon ay nagpapakita lang na kumbaga sawang-sawa at galit na sa korupsyon. O kaya kumbaga naghahanap din sila ng accountability at yung mismong pagbawi nitong mga ninakaw na yaman at mailagay sana doon sa kinakailangan na serbisyong panlipunan tulad sa edukasyon, sa kalusugan, sa pabahay. Grabe na yung suffering ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ng mga kababaihan. Ang taas ng presyo ng mga bilihin, ang baba ng sahod, kulang na kulang din yung trabaho at kabuhayan, lalo na sa mga kababaihan. Kaya mas kumbagang ang mensahe nga namin ay sobra na yung pagtitiis at kailangan talaga panagutin itong mga corrupt. At sa November 30, yan yung hinahanda namin na isa sa mga pagkilos. Sasama kami dyan. Pero bago yan, mahalaga din sa amin yung mga talakayan at konsultahan mismo sa mga kababaihan. Yung pag-update sa kanila sa atin din ng krisis ngayon pagdating sa sa kawalan ng mabuting pamamahala at matinding korupsyon. Dapat talagang kumbaga hindi lang sila nakikinig sa balita, pero yung nakakapagsuri din at nakakapag-share sa isa't isa yung kababaihan ng kanilang mga pagtingin sa isyong panglipunan na to. Kaya yan yung isa sa mahalagang papel ng Gabriela Women's Party. Representative Ilago, ito ho kasing lumilitaw ngayon sa mga pahayag kahit ng mga political analyst. Pagka pumapabor daw doon sa pagpapatawag ng resignation ni Pangulong Marcos ay nangangahulugan na gustong iluklok itong si Vice President Sara Duterte. Ano ho ang posisyon dito ng inyong panig doon sa mga panawagan na resignation o ano pa man, na mga hakbang na abrupt dito ho sa ating gobyerno? Ang panawagan ng Gabriela ay mapanagot lahat ng sangkot. So, ang kasama dyan, hindi lang ang presidente, kasama na rin yung vice president sa pagpapanagot dito sa mga lahat ng sangkot pagdating sa matinding korupsyon sa ating bayan. Kaya nga, ngayon, mas nagdi-discuss na din yung taong bayan kung ano ba yung gusto natin na mabuting pamamahala. Ano yung itsura niyan? Halimbawa, kung sa makabayan, yung pagsusulong natin ng anti-political dynasty bill, yung genuine party list group and nominees bill, freedom of information, itong ganitong tipo ng mga makabuluhan at makabayang reforma, yung nais natin na isulong. Kumbaga, hindi na lang ito sa usapin ng mga pangalan o sa usapin ng kung sino ang nasa posisyon, kundi kumbaga pang matagalan na laban para sa mabuting pamamahala at paglaban sa korupsyon. Kumbaga baguhin ang sistema yung panawagan ng marami. At yung sistema na bulok at corrupt, yun yung gusto natin na wakasan. Okay. Ang akin hong katandem na si Bombo Jai, may ilang katanungan para po sa inyo. Bombo Jai, with your question? Representative, let's focus dito sa anti-political dynasty bill, and recently, itong si House Speaker Boji D ay nag-express ng kanyang suporta for an anti-political dynasty bill. Ano po yung specific steps would you like to see the House leaderships na mag-take proof na yung commitment na ito tunay o seryoso? Mula nung sinabi last week, hindi pa nagpapatawag ng committee hearing. Yan kasi yung first step, di ba, para madala natin ang panukalang batas sa plenaryo. Ayun. Kaya nananawagan kami sa House of Representatives na kung sincero talaga ang ating kagustuhan na maipasa ang anti-political dynasty bill bago matapos ang taon, dapat magpatawag na agad ang committee at magkaroon na ng consolidation ng iba't ibang bills kasi sa ngayon nasa 9 o 10 na ata yung nakafile na anti-political dynasty bill.
kailangan pa yung pagsama-samahin at makonsolidate. At sana naman hindi water down, no, yung version na ating ipapasa. Ang amin pong panawagan, hanggang 4th degree ng consanguinity at affinity, yung relations by blood or by marriage, ay hindi po dapat sabay-sabay at hindi magkasunod-sunod. Yan yung sa tingin natin na tiyak na hindi lang makakapagbawal, kundi makakapagwakas talaga, makakapag-prevent ng paglawak pa at panunumbalik eventually ng mga political dynasties kung sakaling maisabatas ito. Bukod dyan, kailangan din natin hamunin yung Senado. No? Kasi ang trabaho na yan, hindi lang naman sa House sa Senate din. No? Na isa sa pinaka-maapektuhan if ever. Dahil marami din dyan na kumbagang related. No? Na within dun sa 4th degree of consanguinity. No? Kaya, kumbaga ang challenge dito, hindi lang sa House, hindi lang sa Senate, kundi sa taong bayan mismo. We have this opportunity to demand better through this genuine reform. So we hope masama po ito sa panawagan ng taong bayan para magkaroon talaga ng pagbabago sa sistema. And Representative, you've mentioned that the Makabayan Bloc has consistently pushed nito sa anti-dynasty legislation. What has been the biggest obstacle dito, Representative, to passing such measures in previous Congresses? Yung pinakamalaking balakid talaga, yung mismong composition mismo ng House of Representatives ay mga malalaking dinastiya. At hindi lang yan sa district representatives, maski po sa party list system, ay naging extension na rin at nagiging backdoor ng mga political dynasties. Ayan. Kaya sa isang kapulungan na kailangan mo ng numbers, na kailangan mo ng bilang, mahirap talaga siyang maipasa. Kaya nga welcome commitment, yung House Leader mismo natin, House Speaker mismo ang nagsabi na ito ay maipapasa. Ngayon, yung bola talaga nasa taong bayan. How are we gonna press and demand from our leaders na itong commitment na ito hindi manatili na pangako, kundi matotoo talaga, nagawin talagang totoo at kapaki-pakinabang sa ating bayan. So, Representative, if the anti-political dynasty bill is passed, what challenges or what changes do you expect to see in terms of political participation and yung kanilang representation as well? Well, dalawang bagay. Dapat maka-affect na yan agad sa susunod na eleksyon, national election, number 1. Tapos number 2, yung bagong breed sana ng mga leaders na nagaling naman sa hanay ng mga ordinaryong tao, mga manggagawa, mga magsasaka, makatutubo, yung mga profesional na iba-ibang sektor ng lipunan naman, yung makita natin sa Kongreso na nagsasalita. Meron din yung kadugtong na yung recently filed natin na Genuine Party List Group and Nominee Bill. Itong bill na ito, kasi nakita natin na ibang klase na ngayon yung party list, parang payamanan na. Imbis na, alam mo yan talagang yung layunin niya na ma-represent yung mga mahihirap, yung mga marginalized sectors. Kaya dito sa Genuine Party List Group and Nominee Bill, naglagay kami ng anti-political dynasty provision. Isa yan. Pangalawa, dapat hindi lalagpas yung kanyang income doon sa income ng mga kongresista. Pangatlo, dapat meron talagang grassroots membership. Na pag sinabi mo na manggagawa, manggagawa talaga. Pag sinabi mo na teacher, teacher talaga. At may advocacy record, yung track record. Yan yung isa pa sa mga sinusulong natin sa Kongreso. Okay, balik po sa akin na Representative Ilago. Kunan lang din po namin kayo ng reaksyon doon sa nais ng panaho na reklamo laban dito kay Elizalde Co. At iba pa, 17 others na nasampahan na ho ng reklamo at hinahanap na ngayon isyuhan ng warrant of arrest. Any reaction to that, Representative? Nananawagan din kami na yung kanilang mga binahagi na mga allegations dapat investigahan. Magkaroon ng thorough at transparent investigation kasi hindi biro yung tungkol sa involvement ng Malacanang at lahat ng kanilang mga nabanggit na mga pangalan, kinakailangan din ng investigation. Kumbaga, pag
kung nais talaga natin ng full accountability, there shouldn't be an exemption to the conduct of transparent investigation. With that, maraming salamat po at from time to time kami makikipag-ugnayan po sa inyo lalo na kung may mga malalaking development lalo itong anti-political dynasty ay talagang marami ho kaming nakukuha mga reaction mula sa aming mga taga-subaybay na interesado dito ho sa usapin po na ito. Maraming salamat po. Yes, maraming salamat, Bombo Dennis at Bombo Jai. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang kinatawan ng Gabriela Party List, si Representative Sara Ilago, kaugnay pa rin ng ilang napapanahong paksa dito sa ating bansa. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Dagdagan pa ho natin ang ulat ng ating mga himpilan. Ang Securities and Exchange Commission ay may mga babala para sa publiko kaugnay ho dun sa mga naglipa ng scam ngayong nalalapit ang holiday season. Alamin ho natin ito nang tayo makapag-ingat. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nagbabala ang Securities and Exchange Commission laban sa naglipa ng mga investment scams na walang kinaukulang lisensya at walang pinagkaiba sa pyramiding scheme. Ito ay matapos natuklasan ng Securities and Exchange Commission or SEC na walang secondary license ang Doob Insurance Company na inireklamo ng ilang individual bilang isang investment scam. Sa panayam ng Bombo Radio kay Atty. Maria Cristina Montelibano, Director 2 ng SEC Iloilo Extension Office, sinabi niyang hindi rin rehistrado ang kumpanya sa kanilang opisina maging sa Department of Trade and Industry or DTI. Base sa inisyal na investigasyon ng SEC, may ipinapakitang registration certificate ang kumpanya na umano'y nakabase sa abroad ngunit hindi pa mapatunayang lehitimo. Ayon kay Montelibano, isa sa ginagamit na pang-engganyo ng kumpanya ang tinatawag na flash sale kung saan mas malaki ang ibinibigay na balik pondo kapag mas malaki ang ini-invest ng isang tao. Dagdag pa niya, marami sa mga nabibiktima ay professionals na posibleng naengganyo ng mabilis at madaling kita. Aniya, gumagamit na rin ang mga scammers ng artificial intelligence upang lalong makahikayat ng mga investors. Sa hiwalay na panayam, sinabi ni Atty. Joel Linaming, Securities Council 1 ng SEC Iloilo, na kanilang tinitingnan maging ang mga charity works na isinasagawa umano ng kumpanya dahil posible umano'y ginagamit lamang ito upang pagtakpan ang tunay nitong layunin. Giit nila naming dahil walang lisensya ang kumpanya sa Pilipinas at hindi rin kumpirmadong tunay ang kanilang dokumentong mula sa abroad, malinaw na may nalalabag itong batas na dapat harapin. Nananawagan ng SEC sa mga nabiktima na personal na magtungo sa kanilang opisina upang magsampa ng formal na reklamo at nang masimulan ang mas malalim na investigasyon sa naturang kumpanya. Gamit sila sa AI, ang scammers, no? They presented a registration certificate in a based abroad, no? So definitely hindi registered sa Securities and Exchange Commission, not even with DTI. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 8 minuto na lang bago sumapit ang alauna ng hapon. Buwa pa tayo ng karagdagang report. Ang Diocese of Marbel at environmental advocates ay humihiling para sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang kautusan ng partikular yung inilabas na manual ng Department of Environment and Natural Resources at yung umano ay pagpapalusot ng aplikasyon sa area ng South Cotabato ay isang uri daw ng korupsyon. May balita dyan ang Bombo Radio Coronadal. Umaasa ang Diocese of Marbel at mga environmental advocates na papabura ng Korte Suprema ang kanilang petisyon laban sa FOI manual ng Department of Environment and Natural Resources na umano'y naglilimita sa akses ng publiko sa mahahalagang impormasyon tungkol sa kalikasan, lalo na ang datos tungkol sa mga aplikasyon sa pagmimina sa Tampakan South Cotabato at sa Lake Cebu South Cotabato. Ito ang inihayag ni Father Angel Benavides, ang Vicar General ng Diocese of Marbel, sa panayam ng Bombo Radio
Radyo Coronadal. Ayon kay Father Angel, pinangunahan ni Bishop Cirilo Caciques DD kasama ang Legal Rights and Natural Resources Center ang pagsampa ng 38 pahinang petisyon na humihimok sa Korte Suprema na maglabas ng temporary restraining order laban sa FOI manual ng DNR at ipatigil ang implementasyon nito. Hinihingi rin nila sa Supreme Court na pilitin ang Department of Environment and Natural Resources na bigyan ng publiko ng akses sa mga impact statements at iba pang dokumento na isinumite ng mga kumpanya sa pag-apply ng Environmental Compliance Certificates na kinakailangan para sa pag-aproba ng mga proyekto. Naniniwala ang mga petitioners na nahihirapan ng publiko at mga grupo na masubaybayan at malaman ng mga proyektong may malaking epekto sa kalikasan kung hindi mapagbigyan ang kanilang panalangin. Inanggit pa ni Father Angel na ang korupsyon na hindi lamang tungkol sa pera, kundi pati sa isipan, idea at kultura na nagiging hadlang sa tamang pamamahala ng kalikasan. Ibinahagi rin ng mga petitioners ang kanilang paglalakbay para protektahan ang kalikasan, ngunit nakalulusot umano ang mga korupsyon kahit sa mga protected areas at watershed areas. Ayon sa kanila, may mga opisyal na korap na nagtatago ng mahalagang impormasyon na nagiging dahilan ng pagkasira ng kalikasan. Tandaan na nilagdaan ang Freedom of Information Manual noong panahon ni Environment Secretary Gina Lopez bilang pagsunod sa utos ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magbigay ng buong akses sa impormasyon. Ngunit ayon sa petisyon, mas nakikiling ang manual sa pagtatago ng mahalagang datos kaysa sa pagbibigay ng kaalaman sa publiko. Kabilang sa mga respondents sa petisyon sina Executive Secretary Ralph Recto at si Environment Secretary na si Rafael Lutilia. Nagtatrabaho sa gobyerno at pribadong mga korporasyon. Pagbabago, sabi nga ng ating simbahan, sa pinakapuso ng misyon ay ang pagbabago ng kalooban. Walang misyon, walang magandang balita pag walang pagbabago ng kalooban at pagbabago ng mga estruktura na masama at nang-aapi, lalo na sa mga dukha at sa ating kalikasan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Mahigit 250 illegal immigrants inaresto sa Charlotte. Negosyo sa lugar nagsara kasabayan ng Operation Charlotte Web. Yan ang mga balitang tinutukan ng Star FM Iloilo. Inaresto ng mga otoridad sa Charlotte ang mahigit 250 katao na hinihinala ang illegal immigrants. Ito'y dahil sa patuloy na kampanya ni US President Donald Trump sa mga undocumented immigrants sa Charlotte at North Carolina. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Marisa Pascual, Star International Correspondent sa US, sinabi nito na ang operasyon ng administrasyon na tinawag na Operation Charlotte Web ay kinundina ng mga residente dahil ilang negosyo ang napilitang magsara matapos mawala ng mga customer na karamihan umano'y illegal na immigrants. Anya, patuloy ang investigasyon upang matukoy ang pinanggagalingan ng mga sospek at kung meron pa silang mga kasabwat sa North Carolina at mga karatig lugar. Samantala, inihahanda na ang mga kasong isasampa habang inaasahan din ang kanilang posibleng deportasyon matapos ang pagdaan sa legal na proseso. Under Operation Charlotte Web will continue. So sabi ng mayor ng Raleigh, North Carolina, na itong crackdown ng ICE sa Charlotte cause na maraming fear, maraming tatakot, had caused fear, so marami ding nag-demonstrate. And then yung mga business owners ngayon, nagagalit sila kasi ang kanilang mga customer wala nang pumupunta, and then ang mga restaurants, they have to shut down. Para sa Bombo Network News, it is Star DJ Charlie, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Maaari itong mapakinggan at mapanood sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Mindanao, matutunghayan ang mga palatuntunan natin, lalo na dyan po sa bahagi ng Davao Region. Ariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Doon naman sa area ng Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At para sa mga hiligay non-speaking, dyan sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabawat Star Nation, sa ating Christmas countdown, we only have 33 days before Christmas Day. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Kaligad sa Tak ng Alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboaray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining pagpangalagad na manging kaupon naton live via Messenger si ABC Lapus District President Punong Barangay Arnel Asturias. Aton sining pag-istoryahan ining latest development karon sa sining pag-dredge sang creek sa area sang Lapus nga isa man sa mga rason sa pagluntad sa pagbaba sa tagsaiya kamangin maulanon ang tiyempo. Punong Barangay Asturias, sir. Good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboaray sa udto. Bombo Cham, mayong udtogin no kag dako gid ang akon sa pagpasalamat nga gitagaan mo na makita sa tiyempo nga makapalinton sa aton sini nga mga pumuluyo sa bilog nga syudad kag daw nahidlaw na ako no
dati kita gapungko sa siniman nga palatuntunan but nagpahuway-huway na kita. Ikaw naman dira subong ang akon sini nga upod Cham. Yes, sir. Last time, nagpadulong ang taga Bureau of Equipment from Department of Public Works and Highways. As per information, yung nag-gather sa Bomboradyo, nagpalupad sila sa drone. And then, nagpanumbalik nila, dala na ang backhoe kag nagpatigayon sa dredging. Punong Barangay Astoria, sir? Amo ganit, Champ, no? Kag bawd ako gilang akon sini nga pagpasalamat sa ginpatigayon man sadtong people's meeting sang aton halang doon nga Congresswoman Jam Baronda nga ginupdan gid sang aton man nga City District Engineer nga si Roy Pacanan kag ang aton Regional Director nga si bag-o nga Director nga si Alfroto. So ginpadalan kami sa invitasyon sa Lapus District kag wala kita nagpangalagag sa pagtambong kay silingkod tiyempo na ini nga makaatubang kita personal no sa sini nga mga authority naton regarding sa mga problema nga atong ginatubang labi na gid diri sa distrito sang Lapus. So sa amo yang pagtililipon na Bombocham didto kag naka-personal kita istorya sa aton sini nga mga abyan si Director Alfroto, si City Engineer Roy Pacanan, upod man didto si Congresswoman Jam Baronda, no? So personal ko Bombocham kag ginhingyo sa ila, personal ako nga nagpangayo sa ila sang bulig. Tungod sang isa ka problema dira nga kon magtuman kabaskog ang ulan, ang tubig nagasaka kag naga-overflow dira sa Mansaya Budbudan Creek kag nagasulod sa mga pamalay dira sa nakilid nga bahin. So naghimo kami sa pila ka mga ocular inspection, pila ka mga ahensya sa gobyerno ang nagpangayo sa amon sa tiyempo, gin-assess namon para makita gid nila personal ang ginaaligar iya nga sitwasyon sang aton sini Mansaya Budbudan Creek, no? So nakita nila kag may mga recommendation man sila base sa ila ocular inspection, report sa ila sini nga mga ahensya nasyonal. But ang isa ginaton nga nakita kag ginareklamo sa aton sa mga kapitanes ang may mga portion sa sina nga creek Bombocham nga daw kabudlay gid ang pagdalo sang tubig bangod sang pila ka mga filling materials kag other pila ka mga bagay nga nagapug-ok sa sina iyang area nga sa din hindi makadalo hindi makadiretso ang tubig tungod sang sinang mga nagabalabag or nagaupang sa waterways naton sa sina nga area. So palapitan gid naton ginhingyo personal bangod nga nagpadala ang anay direktor sang Public Works sang isa ka sulat sa kay Mayor Treñas nga nagapahibalo nga ang project dira iya sa may Mansaya Creek nga ginatawag is terminated last September 16. Oh, ginpahibalo kag ginpadala man sa amon ang kopya sa sulat para at least mahibaloan namon nga terminate gali tungod bala sadto mga controversial nga mga issue sa mga alleged sa flood control project, mga ghost project, no? Tungod nga may mga mando ang aton halangdon nga presidente didto kag ang aton sining sekretaryo sang Public Works nga i-suspend or i-cancel ang license sa pagpangontrata sang Diskaya. Yes. No? Tungod nga daw sila to ang ginatumod nga may mga problema kag ang ini nga mga project diri iya sa aton especialmente diri pa kadto sa Lapus District is under sa ila sini nga mga construction firm. So pagkabato namon sa sulat insigida kami sa Lapus District naghimo man kami sang amon sulat, no, nga ipadala sa aton bag-o nga ginbutang direktor si Alfroto sa Department of Public Works and Highways sa Region 6 nga gapangayo kami tani isang tiyempo nga kung pwede makapungko kami sa iya upod kag for a clarification katagan gid bala nga anong natabo ti ano karon ang matabo kay may ara nga sulat nga termination sa sina nga project. Yes. But
Tungod sang mga kasakuon sa to Bombochamp, may mga transition between sa Kabunoan, kag sa Vince Dizon, dugay-dugay meeting, wala gid kami makatiyempo sa pag-atubang. Kag nagapangayo man pasensya, nagakontak man sa akon si Director Alfroto nga basoy magtiyempohan na kap mapungko gid kita. But pag abot sang amo nga tiyempo sa people's meeting, didto na lang nakon gindala ang amo iya nga problema sa kay Director Proto, no? Para at least na personal nga mabatean naton. Yes. So, nagpasalig siya nga hindi iya pagpabayaan kag tamdon gid ang aton sini nga problema nga ginpaabot sa iya. Nakibot ako Bombochamp pagkaaga sadto nanawag si dayon sa akon lasot-sos nga aga. Silang yakap ang akon subong tawo ready for deployment. Yes. No? Siling ko sa ano na hindi ba na nag-request ka parte sa problema mo da sa Mansaya Creek? Ay, silang ko, oo, gali, Director, ready for deployment na sila. Balon mo lang da, nga manog-abot na da sila. Kag upod man, may ara man ko, no, I think may dito nga ginpadala man nga tao si Engineer Roy Pakanan, no? Nag-abot siling ko, ang ilmungon lang nila, diretso na lang sila sa kay Cap Hortillosa, ang kapitan sa Mansaya, para at least mag-guide sila dayon sa lugar nga kung sa diin ang gusto nila gid makita. So natigayon ato tanan Bombochamp. Alin diri sa Mansaya pakadto sa may Lapos Norte, lusot pakadto didto sa Don Esteban. Then after that nag-ambal nila, mahimo na sila sang ila sini nga reports regarding sa ila sini nga ocular inspection gid kay may mga nakit-an na sila. So amo yan tong natabo. Kag sang nagligad naman nga inadlaw Bombochamp, nag-inform naman sa akon si Kapitan Hortillosa nga nagkadto naman to sila liwat. Ang tawo naman ang team ni Director Alfroto, kag nagpalupad naman sila sang drone. Yes. Para gid makita gid bala ang view, aerial view or overview sa babaw kung bala ano gid makita kun diin gid ano na siya. Kag ang tanan nga mga problema nga ginatan-aw nila, makita gid nila. So far, dako ang aton sini nga pagpasalamat kay daw may continuing bala ang ila nga mga ginhimo nga sabat sa aton nga ginhingyo sa ila. So pagkatapos, himo naman sila sang reports nga amo na, tapos ang kaayo lang Bombochamp kay ang ila nga mga engineers, may continuity ang ila communication pakadto sa kay Cap Hortillosa kung ano amo na. Then si Cap Hortillosa matawag naman sa akon ka magpahibalo. Until such time nga daw Friday nag-abot na gid yang ila sini nga bakho. May bakho na gid sila nga ginpadala para nga daw mag-dredge bala or maghakot sang tanan nga mga basura sa mga waterways naton. Waon dito tanan ibutang dito anay segad mga lunang to or layon, mga water lilies and other garbage materials nga makita nila. So maayong ila sining pagtrabaho at least nakita naton ang kasinseridad nila kag tuman man ni direktor ang iya promesa nga tagaan niya sang sabat. Siling ko gani siya kung hindi sang instant or insigida nga solusyon na direktor bisan medyo band-aid solusyon lang anay para lang balang kung mag-abot naman ang liwat nga mabaskog nga tingulan, makita ta na ang pagdalo do sa tubig diretso nga wala na sa may nagaupang, nga wala nagapugok, nga wala sang tendency nga magsaka, mag-overflow dira sa amo nga creek, kag magsulod sa mga pamalay dira iya sa barangay Lapos Norte kag dira man sa Mansaya, Bombochamp. At least inaiyakapya daw real time nga ma-assess and then matumod kung diin gid man bala ang problema and then eventually siguro maplastaran sa nagakigo siniya nga proyekto para nga makahatag na sang nagakigo man siniya nga hindi lang kay band-aid solution kundi long-term solusyon man sa bahin sang problema sa distrito sang Lapos sa pagbaha-baha. Eventually lapos na tuya sa distrito sang Lapas sa punong barangay Istorias. Amo gani na Bombochamp kay ang tanan nga tubig nga mga dalo diri sa amon didto gina naghalin sa ibabaw, didto gina sa distrito sang Lapas. Inang tubig bala nga nagataas dira sa may Hereyos kag pakadto dira sa may Haro Lapas
lusot sa may Divina Gracia, diri ginatanan nila ibukbo sa pasamon pakadto didto sa may Mansaya. Ti karon kung may blockade dira, kung may ara nagaharang dira, anong tendency? Hindi makadiretso ang tubig, ang tendency masaka ma-overflow siya kag magsulod-sulod sa tanan nga mga kabaranggayan, especially sa mga pamalay malapit iya sa creek, no? So that's why gani si Mayor Raisa Triñas gin-inform ko man siya, gin-update ko siya regarding sa sini nga operation nga ginahimo sang Public Works Region 6. At least nagapasalamat gid siya kag kun ano pagid ko no, base makaistorya man sila nga duha ni Director Alfroto kung ano man ang ilang bagay ang nangwa bala nga magbinuligay ang aton city and national government, Bumbucham. Oho. All right, but unahan ko na lang anaan ka pasi man problema man kita sang pinangtumpok sining pinang dredge to. Anong hambal sang DPWH? May plano sila kung nanhon man na nila kay so far ang ila anay una ginahimo amula na kwaon to anay sa dalom ibutang anay nila diri sa babaw sa kilid, but okay lang, may mga plano na sila kung paano naman na yan nila kwaon kay may isa gani ka problema dito, Champ, nga na paabot sa ako ni Kapitan Hortillosa sa tunga sa alagyan to may talir. Sos. Oo, nakita mo na guro sa mga video nga ginahatag man dira sa inyo, no? Pero nagpasalig to ang DPWH kag pamangkot ko si Kapitan Hortillosa sa Mansaya, siling ko ti anong ila arrangement. Siling nga so far siling nga kapates na nag-istoryahan naman sila base sa ano ni sa may Monday or ano, base may development na kay ti base kuhaon gid maneda kay ang tag-iya daw medyo hindi man mabug at istoryahon, no? So para at least ang iya nga rason sang DPWH para ang ila equipments, ang ilang backhoe kag kung ano pang equipments makadiretso dito pagid sa kapunta-puntahan para nga makuha ng blockade ina nga siling talyer nga nagapugong sa pag-agi sang ila sini nga mga equipments nga nagadreds dira iya sa aton Mansaya Creek, Bumbucham. All right, sige. Looking forward punong barangay istorya sir nga masolusyonan na dira ang pila ka mga problema man sa bahin sang distrito iya sang Lapos sa bulig man sang lokal kag nasyonal nga mga ahensya sang gobyerno. Thank you so much punong barangay Arnel Istorya sa imo sining tiyempo diri sa Bombo Radio. Once again, good afternoon. Okay, salamat man Bumbucham kag salamat man sa aton sini nga mga pumuluyo sa tagpalamati naton diri sa Bombo Radio. Salamat kag mayong hapon sa inyo tanan. Deri wavit si ABC President Lapos District Arnel Asturias. So ang kay gayunan natigayon pinagi sa sining people's meeting kag didto na personal sining ang ginhingyo ni punong barangay Arnel Asturias kag may miura may resulta kag tingwaan pagid nga ti with the help man sang muna gani ang ni punong barangay Asturias sinya mabuligay lang ang local government kag ang national government agency ti bisan buluban aid solution lang but madula lang pagkakibang sang mga pumuluyo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, particularmente ang mga barangay nga masami ginabaha sa tagsa kamagtupang mamunog sining ulan. No? Sa aton sining mga kauturan ti sa bulig man sang pag-survey sang DPWH Region 6, no? Gamit ang drone tin-identify kung diin ang area nga may mga vegetation, mga water lily gin pang hukad to sang bakho, mga basura, no? Ti sa aton sino mga kabumbuhay na sa may naga-impede, way na sa may nagapugong nga mag-flow ang tubig. So may mga patigayuron pagid nga pag-clear ang DPWH Region 6 sa nasambitan sini karon nga area. Amo ning isa sa mga makabig naton beauty kung mayara sang eksakto sini nga pag-inistoryahan na ibla, no? Pungkuan, iplastar, idiga ang mga problema, identify ang problema, kag pangitaan sang solusyon. No? Kay kung mo sinaiya ang equation,
kung amo sina iya ang proseso, madasig sinibanwa nga mahatagan sa nagakigo sini nga solusyon. Makita naton ang sabat, makita ta ang problema, mapangitaan sang sabat, mapangitaan sang solusyon. Pero kung ang aton sini nga approach is basulay approach, ti daw makambal kita, siguro mga pulang kita no hindi kin man solusyonan, no? Sa aton sini nga mga kabombo. But anyway, positive ang nangin response from the Liga ng mga Barangay or ABC, Association of Barangay Captains sa Distrito sang Lapus sa sining dredging ngagin patigayon dira sang DPWH. Just in 9 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa, clearing man sa gyapon na kay nakakuha sang atensyon sa aton siniiyang mga kulturan diri sa syudad sang Iloilo ang nagturumpok sini nga basura sa may Iloilo River. Pagkasiplat sang City Environment and Natural Resources Office, why na sang damo pa sini nga istorya? Gin-deployan dayon sa nga tawo kag nakuha na ining mga basura nga nagtipon sa may Iloilo River. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras. Asman ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games?
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa masuki sang plus wala di Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippines Standard Time 27 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kay ari sa aton sining karon nga live studio aton sining winner. I-check naton ang aton sining linya kaupo ng aton sining mga Bombo reporters nga Alas Scout Ranger karon ang birada sinadin nila kaduha mo bukliso. Binyo hindi ko pag-imuno Anyway, diri kita na sa aton sining winner. Nay, good afternoon. Good afternoon, sir. Sino'y gani ikaw? Ako si Jocelyn S. Gutierrez. Wow, Jocelyn S. Gutierrez, ang barangay Trapiche, Uton, Iloilo. Yes, ang proof of purchase ni Nay Jocelyn ano? R. Florete Coupon. R. Florete Coupon. Okay, so winner si Nanay, Daily Draw winner. Ara na sa iya, subong nauyatan niya ang 1,000 pesos cash. Palihog ako isip, Nay. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos cash ano ni Nanay Jocelyn ang 1,000 pesos cash? Bakal ko sang akon nga mga vitamins ag maintenance sang nga bulong. Anong gina-vitamins ni Nanay Jocelyn? Yung ang multivitamins plus stress. iron. Yes. Hindi ka gin magpa-stress na ya. Kung may mga ginaugtasan ka, iugtom lang. Kung may mga ginaugtasan ka dira, likawan mo lang sila.
Oh, kung Okay. ululupod ka mo sa isa ka lamisa, tindog ka lang gulpi, tapos mong palayo-layo ka, wala na. Likaw ka. Likaw ka sa stress na, Jocelyn. May maintenance ako sa anxiety. Hindi ko nakatulog kung hindi ko kainom. Sus, tika may pang ang kilala mo, hindi mag-maintenance para sa anxiety. Anyway, Nay, ginapayuhom talang ikaw. Ari ba tuna pagin ang isa kabalding nga grocery goods? No? Grabe, nagtuhaw sa idalom. Okay. Ara, bali may 1,000 pesos worth pag ina sa grocery goods. Ano mambal ni Nanay Jocelyn? Salamat gid sa mga sponsors ang 1-2 Panalo Star FM. Tagdahaman to mga taga Trapichi uton, mga kasimaryo Ginaagda ko mo? man ang tanan nga pamuluyo sang Trapichi uton nga sila magaintraman para magadaog pariyo ko. Sige, Basta Radio! Basta Radio Bumbo. Star FM, it's all for you. Wow, saulado ni Nanay Jocelyn. So, congratulations sa liwat na Jocelyn Gutierrez ang barangay Trapichi Uton. Iyan sila proof of purchase R. Florete coupon. Ikaw nga nagalantaw dira, anong pang ginahulat mo? Gusto mo bala mangin kasubong ni Nanay Jocelyn nga magdaog man? Maghulog na sa madamo sini nga entries para ikaw naman ang masunod nga magdaog. 30 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Check ko naman this time linya naton with Engineer Neil Ravena. May mga kabombo kita nga ti nasiplatan nga baw do dabo na gidang nagtinumpok sini nga basura dira sa may Iloilo River ti matapos nga nasiplatan, matapos nga magpalabot sang information sa natungdan sini nga talatapan, gilayon ini nga deployan sang mga personnel from the city Enro, kag ini ang ila sini nga natipon man gilayon. Isa ka bagay ini banwa sa pag-amlig man sa aton sini iyang Iloilo River. Kay ti gintingwaan man ini naton nga mga taga-syudad sa nga Iloilo nga matinluan, no? Kag kung madumduman nyo pa makapila ka beses na ini nga ginabuyan dira sang mga sa mga isda para iya nga may bunit-buniton diraton sini nga mga kuturan. Yari karon sa aton sini nga linya si Engineer Neil Ravena. Engineer Ravena, sir, si Bombo Cham live ikaw sa Bumuanay sa Udto. Good afternoon. Yes, mayang hapon Bombo Cham kag sa nagkalamati sang Bumuanay ito. Alright, Engineer, na-clear na kagapon ining nagatipon nga basura dira sa may area sang Iloilo River naton? Yes, Bombo Cham, no? Daily, actually, ginakwaan Canada. May mga waste traps kita adi. Labi na gid sa Dongon Creek. Kag dira ang aton nga sa area, naging picturean to. Dira na ang aton area of collection point, no? Kay dira lang makasulod ang aton nga truck. So, duwagid ka trip to Bombo Cham, no? Ang nakuha naton. Ang first trip 800 kilograms, ang second trip nato na 470 kilograms. So, but siningon engineer, dira gin man na ginatipon temporarily or dira na ginaanod lang ang mga basura ni? Dira na siya ginatipon, ginakuha na siya sa mga waste traps naton nga ginpamutang. So, may upstream kita nga mga waste traps, no? So, dira na siya tipunon kay wala sang accessible nga area nga makasulod ang truck dito sa upstream. So dra na siya naton. It's either Barangay Lourdes sa Haro or dra no nga area. Pero mas better dra kay may mga tao kita nga naga bulig no pasaka sa mga basura. Ining trap nga ginahimo man sang City Enro Engineer, nangin epektibo bala ini sa pag-maintinar man nga mangin malimpyo ang aton sini nga Iloilo River? Yes, no? Dako gid nga bulig, no? Kay ma-maintain naton nga malimpyo ang aton nga Iloilo River. Especially kung kung heavy rain sa gabi, pagkaaga damo gid ang aton ma-collect nga basura, no? So sobra wanta, no? Duwa ka trips naton 800 mga
to 17. So more or less mga 1.3 tons ang ato nakuha. Maano ta pa bala, ma-distinguish ta pa kung anong mga common nga mga basura nga matipon sini naton, Engineer Avenazar? May ara to kay na mga kawayan, no? Mga debris. So more or less yan sa mga siguro pagbaka bala nga may mga rurok. So no? Tapos may nakita ko tong area, I think send ko sa imong picture. May gid no, may damo nga plastic, no? Yes. Mga PET bottle. So amo gining aton ginatinguan nga hindi no, hindi makalabot sa aton nga dagat. Kay amo na ni siya mga microplastic sa uli kung madunot siya nga sa tubig. Pag makaon sa mga isda, no? As you mentioned, nagabuhi kita sa mga isda dira sa river to bring back no sa ecosystem sa Iloilo River. Okay. So may ara sa gyapon nga kung hindi man direkta nga mga kultura naton nga kung kaysati nagakalipat man sa ila sining individual responsibility nga ti dapat tipigan naton sin madunang manggad sa di Iloilo River nga ti sa gyapon nagahaboy pa sa ila sining basura sa aton sini nga baybayon. May ongoing bala or continuous ini iya nga mga ginapatigayon man ang aton City Enro nga pag-remind or any programs para nga sa gyapon mapalinto naton or mapahanumdum ginaton sa aton sini nga mga kabumbong at ang isa sa pinakadako nga halit nga makabigta ang paghaboy sa basura gid ilabi ng plastic sa Iloilo River, Engineer Avenazar. Yes, no. Actually may mga IEC kita nga conduct sa 18 barangays no along Iloilo River. But naga-level up na kami kay daw hindi gid amo nakatako ang impact no sang education information campaign naton. So kita sa social behavioral change no. So nagpartner na kita sa isa ka university no, ang University of San Agustin para ma-conduct no. I think inog-implement na lang ang social behavioral change. Inibubot siya mag-sulod kita sa panimulay sa mga barangay nga sa river. Doon taon na ito ng behavior nila towards disposal ng basura. No? Kaya normally, ang mga informal settlers, it's more convenient for them to throw the waste sa bintana or sa ilang salog kaysa sa ipuno nila kag ang collection point hindi amo accessible sa ila. Kaya sila sa easement no sa mga bodies of water. So isa ina sa aton ginlantaw kag nagpartner kita sa isa ka university. This is to to level up sang aton nga action para nga maka-target ang significant na pagjutay sang basura sa Iloilo River, Bombochamp. Hopefully, Engineer, may maayos ini nga mangin resulta kay kun lang taon nimo ang Iloilo River ikumparar nimo iya mga 20 years ago tama na gid kalayo ang nadangtan man sini kay kun maglabay ikaw diri sa area sa Muliluni sa mga esplanade naton ang dapla or ang dapya sang hangin hindi na amo sina ka mambal naton ang baho niya hindi na mo sina iya ka mambal kita lang ati do medyo mabalaan mo gid bisan sa baho lang mahigko no pero subong kung manutisiran sa aton sini mga kabombo bangod man sa effort sang aton sini city government sa inyo sini nga talatapan nga mapabilin ini nga mangin malimpyo manaya-naya na sa karon kag hindi na mo sina ka panjen kimlaw kun kay isogin sa baho Engineer Avenazar. Yes, no. Actually, gina-monitor sa ginabubutchamp ng water quality sa Iloilo River, no. Para nga mapasanyog bagid no ang ecosystem sa Iloilo River. Kag nami subong kay ang mangroves nato nagtabong na gid sa kilid. This will also ease up no sang mga basura nga nagalabot no sa tubig. At the same time, nag-protect siya no, sa aton mga slopes nga hindi magatipag. No? So, isa na sa aton nga gina-implement nga
ang mga mangroves naton maka thrive dra sa Iloilo River. Alright. Sige, Engineer, thank you so much for your time kag sa gin-share na ning information sa Bombo Radio sa liwat maayong hapon. Salamat Ma'am Bombo Champ kag may hapon gid sa tagkalamati sang Bombo Radio. Dari wavit si Engineer Neil Ravina sa City Environment and Natural Resources sa office ni saton sini nga mga kabumbo basta gani nga mayara sang ginatingwaan no kag eksakto ang mga ginapatigayon sini iya nga mga programa may gikita may ekspektaron gikita nga maayo sini nga resulta ay kumadumduman nyo pa 20 years ago sus puro lang pamalay puro lang informal settler no pero sang gintingwaan nga maklear ina dira mapangwa ang mga informal settler masaylo sila sa mga relocation na site na tigayon dito kag naumpisahan nga malimpyuan ang Iloilo River. Kag masami gani no? Kung hindi man yearly sakon sini nga paglantaw, correct me if I'm wrong lang sa mga kabombo naton dira but dado quarterly, no? Hindi man gid siling iyang sige-sige but from time to time may buya dira sang kung mga gagmay gani na bukris ng isda nung tawgon sila. Medyo dagko na siya na titared siyang finger legs ang gagmay ginayabla. Ano mga buto ginabla, no? Abi kaysa kami mo sa gold and the mining business kami wala pa ko mag-engage sa farming abi, no? But anyway, seriously speaking, ginabuhian dira sa mga isda, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, nagkalabuhi, nag-improve, nagdabong ang mga mangroves, nagapakita lamang nga buhi ang ecosystem, no, maayong habitat dira sa mga living organisms such as sa mga isda, no. So limpyo ang Iloilo River. So ang kinahanglan na lang naton i-maintain kag tingwaan ta pagid nga as much as possible hindi na maghaboy sang basura sa Iloilo River. No? Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Hindi matubod sang Haro ABC President kung bala ginabuhinan sa mga barangay officials ang assistance for individuals in crisis situation. Ini banwa sa kalalangan man sang mainit karon iya nga issue sang napulo kalibo nga nabaton nga ayuda ginakuhaan sang 8,000 pesos. So ang ABC President sa distrito iya sang Haro hindi siya why siya sang ihibalo diri. Kung bala may nagakatabo man nga kasubong sini but pila ka mga kabaranggayan sa distrito sang Haro ang mga pumuluyo sini nagpalabot sang reklamo. No, sa aton sini nga mga kulturan just like dira sa may Quintin Salas amo gitong una-una nga reklamo ginsundan sang taga Disamparados kag iban pa sini nga mga kabaranggayan, no? Pero ang ABC President daw hindi siya makapatod kung may nagaklinabo gin man nga amo sini. I-check nato ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagpahayag ang Association of Barangay Captain o kon ABC President sa Distrito sang Haro sa personal ni Punong Barangay Rodel Mamon nga hindi pa sini karon matumod, no? Bombo Champ kon nagapangbuhin gidman o kon may mga barangay officials gidman nga nagapangbuhin sa sining AX assistance para sa mga pumuluyo. Kasunod ini sang reklamo sang pila ka mga residente sa nagkalinayan sa nga barangay, no, sa pila ka mga barangayan sa distrito sang Haro nga sa tion ya sang releasing sang Department of Social Welfare nga ang 10,000 pesos nga para sa pumuluyo ginapangbuhinan, no, sa nga pila sa ka mga barangay official sa diinti ang ila sini nga ginakuha mang 8,000 pesos gid 2,000 pesos na lang ang bilin sa mga benepisyaryo nga pumuluyo. Suno diri kay Punong Barangay Mamon, santo man sa iya gani, no, mismo siya gali
pamangkot man sa mga barangay official nga involved sini abi o kon mga kabarangayan nga may ara sang releasing kag may ara sang reklamo tinagpahayag man kuno kag nagdepensa man ang pila sa mga opisyales nga why sila nagbuhin kag intact nga 10,000 pesos ang nabaton sang ila sini karon nga pumuluyo bumbutsam amo man ni suno kay punong barangay Mamon gina-considered sini ka ginabi-abi ang ining plano karon sang DSWD nga hindi na lang pagpatigayonon no ang ining releasing sa kada barangay ang nagagawa sini karon nga information nga patigayonon na lang ang releasing sa AIX kon magpadayon sa opisina sa Department of Social Welfare and Development Region 6 suno kay Mamon mas pabor na lang siya nga ara na lang sa opisina sa DSWD agod nga waay na sa reklamo nga mabaton abi ka nga sinisang damlag lang nga palabot no nga concern sa pila ka mga pumuluyo nga may ara sa mga barangay kapitan kun mga barangay officials nga involved sini ang nagabuhin sang ginabaton no kunabaton sini nga ayuda halin sa assistance to individual in crisis situation o kon AX sa Bumbutsam. Ariblat no ang kabahin sa pahayag ni Purong Barangay Rodel Mamon sang ABC President sa Distrito sang Haro. Maayo man na nga dapat sila gin man na kung mapabalo sang venue no kay ila na pundo kag sila na dapat yung ma-supervise sa distribution sa mga beneficiaries naton. Kay kumo kami ang mga barangay official nagahatag man lang sa mga list ng beneficiaries ang master list kina-forward namon kag sila naga-validate kag naga-cross-examine no kung amo na ang nakadapat nga mga beneficiaries ang aprubahan nila amo man ang ihatag na pag dapat gid sila ginaya ma-supervise kag sila man atag instruction no kung diin ang nakadapat nga venue nga makita sang tanan no nga may transparency ang pag payout sa mga beneficiary. So, Butsulingon, kung hindi na pagkandak sa barangay, suduwas pa po ikaw kumpara nga sa barangay? Oo, kay sa barangay para wala na bala istorya nga may mga buhin sa mga barangay officials. Hindi na dapat magpailabot ang mga barangay officials sa ang iya sa barangay official kung may ara din man payout dapat lang prepare lang na sila sa mga AX documents nga kag ma-prepare sa mga requirements nga documentos no nga in support sa mga beneficiaries no para sila ma-prepare sa master list i-forward sa DSWD kag sila ang ma-cross examine no ma-validate sila mga lista na ginahatag sa mga tagsa kabarangay. Kung may listahan ng barangay validate pa ka DSWD, so nakadepende sa ila kung pilap sudlo nila kap? Actually, may assignment ng kada barangay kay depende na ang pag-assign sa mga beneficiary depende sa barangay kada kuon mo ginabase na population man na hindi equal man ang pagpahatag sa lista no sa number of beneficiaries. Kaya kung dalagko nga mga kabarangayan, dalagko man ang ilang submission sa beneficiaries. Kung gamay man. Oo, sila ang naghahatag sang quota system kung sa mga kabarangayan, kung pila ang nakadapat nga beneficiary sa kada barangay. Amo na ang ginahimo nila. Regarding sa isyu ni sa mga barangay naton kay daw damo dang payout sa Haro, anong explanation sa mga kapitan nga do gina-releasean ginabuhinan nila kap? Wala man ang kalabanan ng pamangkot ko hindi man sila magsiling nga nabuhinan kaya ambal na intact man no. Ang ginhatag nga pag-payout to. Oo, amo man ang ambal sa akon nga wala man buhin kap. Kumplito man na kung pilang amount na release ng DSWD amo man na ginahatag sa mga tao kay sila na may payroll system na mo kay ang beneficiary amo gapirma sa payroll. So means ang mga reklamo gali ni sa mga residente daw anong paglanta mo sa nikap di mo tuod?
Wala man ko sila hindi na matuod, no? Wala man ko kita sa pag-handle sa payout, no? Kaya halin sa una, nga mo niya, intact din na yan. Kaya kung mga tao na ginabakag na namon ng AX form, tapos ginapabalo na namon kundi ng venue sa payout. Oo, wala man kami tuya participate ka kadto. Pero sa akin, wala ko nagkakadto sa mga during the payout, oo. Si Punong Barangay Rodel Mamon sa kaharo same time ABC President sa Sambit sining distrito ang pagpasalig lang no sang natungdad nga sa tion nga makalabot sa iya ang distribution sang AX kay so far ang ginuna pa lang daw dira sa area sang Quintinsalas, Desamparados, Taytay Zone 2, Kalubihan, Lanit, MH del Pilar kag San Pedro no sa pagkabalot sa Dribo Butcham. Disono kay Punong Barangay Mamon, pananglitan makalabot man to siya sining barangay Songka ang distribution sa AX nga 10,000 pesos ang bilog gid kuno nga mabaton sang tagsa ka mga benepisyaryo. So far ti subong kay may ara naman sang mando ni si Mayor nga iuntaton anay ang distribution no sagwa o kundi sa mga barangayan sa syudad sang Iloilo, Bubutsam. Ang isa pa kani do dire man kuno patagayono nala sa sa Freedom grandstand invite na lang mga media para kung may aragid man sa mga barangay official nga mamalabag daw kung buhinan ang 10,000 pesos nga bilog nga ginahatag sa tagsa ka mga benepisyaryo sa idalom sang AX program sang DSWD. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang report. Ti ang ungkaharo to ay paslaya malakip pero ang mga nauna natin muning nagwiliit kinang pila ka mga benepisaryo sa aton sining mga kabumbo. Ti hulat-laton taman kay ang DSWD may fact-finding committee na, may fact-finding team na nga ginapadala diri agud nga magpanghusisa. Sa mga agrabyado, hindi ka mo magdua-dua nga magpadulong dito or magdangop sa DSWD Regional Office 6 para nga maplastar sa Mayo ang inyong sining mga complaint matumod kung sanday sino ining mga barangay official nga nagakadapat sining pasakaan sa nga kaso. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Hingagawon ko balita ni Bombo Brian Gonzales. Ining issue sa may barangay Boulevard sa distrito iya sang Lapos pinangkakasto kuno sang kontraktor ang ring kag ang board kay naglabot sa 400,000 ang utang sang sangguniang kabataan chairperson. Ibangod sining sitwasyon nagpatigayon sa isa ka special session ang council dito na istoryahan kag ginklaro nga hindi iya 400,000 ang utang 50,000 pesos. Pero anong plastada sini karon may ara pabalasang pabalhasan, may basketbulan pabala ang mga pamatanon dira kung sino man dira nga mga taga Barangay Boulevard. Bombo Brian sa follow-up report, please go ahead. Nagpatigayon sang espesyal nga sesyon ang Barangay Council ang Barangay Boulevard Molo, Bombacham. Kaupod ang SK chairman kag ang kontraktor nga nag-instalar o nag-install sang basketball ring kag board sa covered gym sa nasambit nga barangay kagaina subong adlaw sang Sabado Nobyembre 22 alas 10 kagaina sang aga. Ginapatawag ini matapos nga ginapahayag sang pila ka mga pumuluyo nga ginahukas ang ilang ring kag board kag hindi na magamit sang kabataan sa nasambit iyang barangay. Sa interview sang Bombo Radio kaya punong barangay John Villanueva iya ginapahayag nga nagkasugtan kagaina sang barangay kag kontraktor nga ibalik sa hapon ining ring kag ang board samtang ginaproseso kag ginabayaran sang SK ining balanse nga nagabalor na bulubanta lang 40,000 pesos to 50,000 pesos siya Bombacham. Pero siya, miscommunication lang ang natabo kag wala lang nagkaintindihan ay una rason nga nagpatawag sining pagsinapon. Nanindugan man
ining si SK chairman nga si Nicola Benedicto nga hindi siya basta-basta kapag sining pondo kung wala sang husto nga papeles kaga pamatuod no halin sa kontraktor kaga as well as nga permado man sang iya opisina. Diyan pahayag pa niya nga intact no ang budget sang iya opisina kaga wala ini ginawalda sang bisan sino kag ginako man niya nga wala pa sa proper documentation nga ginpresentar sa iyang kontraktor kaga nakibot siya nga nangin issue ini sa social media. Matandaan o kung nayagin pahayag man dugang nga sang 2023 ginatakod ini nga nasambit nga board kag ang ring ang wala pa sang proper documentation nga na turnover kumbaga sa ilang opisina kaga voluntaryo suno sa iya nga ginatakod iniya sang nasambit nga kontraktor kaga may karapatan gid nga kuhaon kag ginkakas na gani kuno suno sa iya ang nasambit nga board kagaring sang covered gym. Yari bilang pahayag ni punong barangay John Villanueva kag ang pahayag man ni SK Chairman Nicole Benedicto. Una sa tanan no, dako nga pasalamat ang ari kamo. Nagwaiting din kamo pulo pasinsyagin. Pero sa tanan ng mga bumuluyo nga nagapalamati, nag-special session kita kaysa November 19, nag-session kami upod ang ato ni SK. Tigil pag-istorya namon nga mahatag kami sang special session subong adlaw. Subong sining aga ginis talakay namon sang barangay council upod ang kontraktor, ari dire nga aton SK chairman. Gintalakay namon kay ti siyempre guro wala na sila mag-intindihan na siguro sang miscommunication lang. Isubong ning aga nag-istorya kami sa kontraktor nga kung pwede malang ari man ang iski kay ginkasugtanan nila nga mag-istorya na sila karon kay wala naman problema. Ti ginistorya naman ang kontraktor kung pwede subong nga mapabalik mo ang ring kag board kay ti kinalanon sang aton iski chairman kay basi mga kalit siya kay pagkalapit ng amon nga kapistahan dungan na sang atiatian magapaliga siya. Nagsugot man ang aton nga kontraktor nga pagabalik karon ang ring kag board sining hapon siguro may na. As the SK chairperson diri sa barangay, nakapagawa na ko sa public statement kagapon sa amon nga page. So klaro man ko sa hambal ko nga the SK fund is intact. So hindi man po kapabasta-basta pagwa lang release ang cheque without the proper documentation. So amon ang isa sa mga miscommunication namon sa kontraktor. Kag nakibot na naman ko nga ara na sa siya sang kagapon. So syempre I need to release the statement in behalf of my SK Council. So alongside kagina nagsesyon kami hambal manika nga gin-resolve na lang namon ang issue. So we agreed the barangay council and especially sa akon na side kag ni contractor to resolve and settle para at least wala na sa problema kag maklaruhan ang tanan nga mga akusasyon kag aligasyon sa SK. So sino SK ang mabayad dit sa nasambit nga fund? Kung may ara na kung may ara documentation, syempre ang ring kag ang board as the committee in the sports sang SK by the namon. Nabatian ang pahayag ni punong barangay John Villanueva Bombo Champ kag ni SK Chairman Nicole Benedicto no. Dugang pa ni SK Benedicto hindi man niya gusto nga maging sentro pagid sila sa mga kontrobersiya na hanungod sa sangguniang kabataan kay sila man aware nga mainit sa subong sa mata kag pamatin-an sang publiko ining SK tungod sa mga budget misanding Blabombo Champ sa nanarisari nga barangay. So nagpanawagan man siya sa publiko kaga sa kaangay niyang SK Chair Abe nga magsunod sa SOP kag mga importante nga tikang sa pag-implementar sang proyekto kag mangin transparent yet no sa pag-implementar sa mga proyekto. Yari duga nga pahayag ni Nicole Benedicto. Actually, sir, hindi kami, as what I've said kagina, hindi kami basta-basta kabayad kung wala sang documentation. So, syempre, kinahanglan tagid i-follow ang mga protocol. Kaya kung magpagwa lang takaroon basta-basta sa cheque, wala man takaroon kinalain sa mga kay subong ang SK daan.
sikat sa mga ulubrahon bala nga hindi man dapat nagapagwa lang mawala sa proper documentation. So ako gaiwas na gid ko nga mapariyuman sa ila. So syempre ginabalan ko na kasi contractor nga i-follow ta gid ang proper documentation. Tapos kung approved na ko, dira ta makapagwa kag makabayad kami sa imo. So amo na sir nagdagayan kay hindi man hapos daan mag-process damo-damo sang compliance nga need mo i-comply. Pero naka 1 year din man siya. Or ano siya kadugay nga way ta mabaydan? Actually, nung takod niya ang board when 2023. So, voluntarily nga pagtakod without the documents. Tapos, So, may right din siya si contractor if ever nga nakuha na gani. So, may right din siya nga kuhaon. Kay volunteer ang pagtakod. Kag verbal agreement. So, syempre wala documentation. Wala kami kabayad sa siya. Kaya hindi amon na basta-basta ka pa-release. Kay si Kuwa naman nakaroon ng amon nga problema. So, wala man ko sang siling nga pagbasol o kung ano. Intubang taman. Kay wala man kita sang sala. Okay, lastly na lang, though message. To my fellow SK chairs, syempre may ara man kami sa mga training. As the SK chairman be sa pagpagwata sa mga documentation, follow ta lang din kung ano ang protocol, kung ano ang sa training para at least bisan pa paano hindi kita maging rason sang problema pa sa syudad nga ni. Be a good example as a leader. Nabatian na Bombo Champ ang dugang nga pahayag patag ni SK Chair Nicole Benedicto no kag isa pa dito Bombo Champ nga nakita naton sa area mismo api sarabi mabalik ining board kag ring nga ginkuha pero sa gyapon daw hindi man mampangani ning nasambit nga gym kay daw parkingan naman lang ganito sa mga tricycle. Base ko na mo ng bago nga base mo ng bago nga liga, Tricycle Basketball Association. Hindi man na Bombo Champ. Hindi. Abi ko base mo na. Oo, kaya kaangot siya na pakigangutan man nato na si punong barangay kagati karon na padayon pangilapag dihon sang mga tikang no kung paano na masolusyonan nga problema sa parking kay kung mabalik ng board kag ring karon sa hapon ginpahayag nga ibalik dito karon sa hapon samtang gina-process ining payment na-mention kung anong kontraktor? Bombo Champ na pakigangutan naton kagaina pero ang ginatag lang ni ma'am is ang iyang first name no do Ma'am Mirna dito kagaina ang full name niya painago niya ng Bombo Champ kaginhungod kay di bala ang issue ni may utang si chairman, that is why may utang si chairman, waya na bayaran ng kontraktor, that is why nga gin-pull out ang ring ang board. But it turned out nga na-delay ang pagbayad bangod nga may mga ginasunod sini iyang proseso. Kag ang pagtakod sang board, hambal man gani ni chairman is voluntaryo with verbal agreement. Ugaling kiti bangod sang pagpasiguro man nga hindi lang basta-basta iya nga magwaldas ang kwarta dira, may dapat mag-agi sa proseso ti daw natakaan guro maghulat si kontraktor sa bayad. That is why nga pull out yung board kagang ring. Amo gid na ang gwa niya Bombo Champ kaya miscommunication gani kon si kapang magtawag. Kaya once matapos ining mga papeles manabe, ang kuwa or ang kuwa pa niya nga ma-approve gid Bombo Champ. Galing kay galibog lang ulo ko Bombo Brian kay 2023 pag intakod mo araw-araw man nga sunod sa proseso kadugay-dugay. Amo lang na nadugayan kay sabahin man sang kontraktor kung si SK chairman pang maghambal wala pa nagakaigo nga mga papeles man nga ginapresentar sa ila kagadugang pagay sini separado ang aircon kuno nga kuntani sa opisina sa SK pero ginapahayag man na sang SK nga hindi to sa iya opisina sa center ato natakod gani na kasugtan man nga ang barangay council na lang kag hindi pagibuhin niya sa budget sang SK ang pagbayad sa nasambit man nga aircon Bombo Champ. Ti mag-amo sining plastada ginkapan-kapan na lang ni para hindi na mablaw ba. Pero do muna yung siling kuya mo
galibog ang ulo ko 2023 pa voluntaryo nga takod kay may verbal agreement, tapos 2025 hasta subong way gyapon kabayad kay ginaproseso sino ang may kakulangan sila diri, si kontraktor o si chairperson? Duwa sila bombo champi kung lantaw naton kaya si SK kung ang kontraktor pang magsiling wala man na gana magiho, amo man ang SK nagahulat man lang sang mga nagkakaigo nga papeles para maproseso man ining pagbayad. So both sides bombo champ may salabton gid sa sining issue, no. O kung base may nagapadali man kay may natukob na. Daw wala man siguro Sige. Ina ang latest bombo champ sa issue sa may area iya sa Boulevard Molo, Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Salamat kid Bombo Brian Gonzalez sa imo siniyang balita. Maula pa nakikita sa latin sa aton sining pagpangalagan iban sining mga balita kag impormasyon. Itugyan aton sa iban sining News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya mablanco over kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level,
Tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sing Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon good sa inyo mga kabombo. It is now 18 minutes after 2 o'clock. Magandang Sabado ng hapon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Arin na diri aton nga winner si Sister Stella L.
ng Iloilo. Si Mia Sangbingawan. Mag-istorya kita sa Musta Iya. So, diligid lamang madugay. For the meantime, dali na lang ang Christmas. How many days to go before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 33 days to go kag Pasko na. Ano na mga plano naton dira? Bao ka mahal lagi siguro sang lechon subong, no? Pero hindi lang magproblema, hindi maka-afford maka-lechon gyapon sa lata lang galing. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Beautiful Saturday, the 22nd of November, 2025. And today, arin na diri ang ating winner, si Mia Sangbingawan. May istorya kita sa iya for the sa dili kita lamang madugay. For the meantime, check ko lang kumusta na mga istorya ninyo dira. Ang mga assignments niyo sa ako, naubran nyo na. Ang inyong mga beautiful stories, if ready na, nga ma-email, paki-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung yun sulat, ipadala na sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na si Jonel Gavin para sa atong tanan sa sining hapon with the song Bilanggo. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapiningan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na maksan ang umaga.
Jonal Galvin, bilanggo para sa inyo tanan alas 2:24 ang ating nga oras. And we go straight sa pagpakilala sa inyo sa ating nga winner. As I have said earlier, ang Sister Stella L. sang syudad sang Iloilo. Si Mia sang Bingawan. Good afternoon gid sa imo, madam. Mayong hapon Inday Regine. Kag mayong hapon sa mga KLP lovers. Daw favorite mo gid si Sister Stella L. Very timely, no? Yang ginasinggit. Ano ang famous lines gani ni Sister Stella L? Kung hindi tayo kikilos, sino? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ay, wow. Paano kasi ni gin-inspire o kung gin-move para nga magsulat sa imo istorya nga may kaangtanan sini? Because na kita sa mga sunod-sunod nga mga trahedya, bagyo, baha, then naman subong mga corruption, mga human abuses, mga amo sina. So, amo na nga nadumduman naton si Sister Stella L. Kay daw sa subong nga panahon, kung hindi kita maghulag, sino. Amo na. So, dapat mahulag kita. Yes. Kaya hindi buwas, kundi subong na. Oo. Alright. Sino yung nadumduman nga senador nga na-appreciate magiging iyang wisdom and courage to stop graft and corruption? Si Senator Miriam Defensor. Oo. BFF ka mo ni Senator? Hindi man. Kilala ko lang tungod nga ti Ilongga siya mo. Amo sina. Pero so, may... Yes? Kay Ilongga siya. So, kung makita man na naton sa TV, mabatian man naton sa radio ang mga advocacy ni Senator Santiago. Oo, pasensya lang sa nag-uubo. Kakatol sa ako yung tutunlan. And then may nice encounter gali ikaw with Senator Miriam Paliog. Istoryahin kami. Yes, nakita na kami sa isa ka fiesta. Kay invite man ako sang boss ko nga mayor si isa ka Banwa, then ato man si Senator Miriam, then gin-invite niya ako nga maupod sa iya makaon. Daw nuya man ko tani, pero kay kalambing man sa iya, kag kanami man sa iya. Ambal niya sa akon, dali diday mamahaw kita, kay kung magpresidente ako, makadto ka sa Malacanang, matula kita katambo. Daw mo siya. Kanami tani nga promise, no? Sorry, sayang, kaya dito wala gidya na tigayon. But anyway, sa nga pagluntad sang Baguio Tino, kag Baguio 1, sino nga DENR Secretary ang imo nga nadumduman? So, nadumduman ko man si former Secretary Gina Lopez because ang iya nga advocacies, because ang iya nga conviction nga gid siya, hindi gid siya magsugot sang mining. Kago pagguba sang ato mining, logging, kag quarrying, tanan nga makaguba sa aton nga kalikasan, ginaupunhan gid ni Secretary Gina Lopez. And then there is sa Iloilo, may counterpart man siya, no? Siling mo si Mr. Fred Tayo, nga nagpaandam na sa natuloy sa aton nga environment. Anong iya nga paandam? Yes, si Sir Fred Tayo, kay that time, ang mga pag-asa gani hindi na updated sa aton kung ano magkalatabo. Kay si Sir Fred Tayo, member sa sang Iloilo Mountaineering Club, gakadto gina sila sa mga bukid, sa mga madyaas, kakaabot gani sila sa Kinabalo, sa Pinatubo, tanan nga bukid diri sa Pilipinas, ginakadtuan niya gid. So, balaan niya kung ano ang status na sa mga bukid, balaan niya kung diin ang mining, diin ang mga quarrying, diin ang mga logging. So, that time, sa survey nila, 7% na lang ang forest cover sang Panay. So, sang Iloilo. So, nagpaandam na siya nga kung hindi naton pag i-reforest ang bukid, maka-experience kita sang pareho sang experiencehan sang Ormoc nga nag-flash flood dito. So, ginhambal ni Fred Tayo nga kinahanglan kung gusto naton nga
ang tubig naton continuous wala ang supply 24 hours, kinahanglan ang aton nga forest cover 40%. Do you imagine? From Oo. out of 40%, 7 na lang amo to nga tiyempo. So, siguro ba zero na gid subong ano? According sa Green Forum, daw Cebu is only 2%. I don't know sa Panay because ang northern part naton, grabe dito ang quarrying sa mga earth fill materials, ginaano gid ang bukid. Then tungod man sang BT corn nga ginaano nila ang bukid ginaguba kag tamnan sang BT corn. So that is why nga wala na sa mga kahoy kun mag-ulan ina ma-flash flood, ma-landslide. So amo na nga tingala lang kita nga gulpi ang tubig nga maayo ko matinaw pero daw tsokolate ang tubig. Kiti wala na sa mga gamot, wala na mga Yes. kahoy nga amo niya Yes. tani mag-absorb sang tubig, no? Oo. And very nice because you're very knowledgeable about these things. And I am glad iway pakita kalabot sa zero. Kaya do nagmuklat man ang mata sa mga Ilonggos of what's happening around us kag we're taking steps para nga ma-arrest ang ini nga problema, no? Nagapananom man kita sa amat-amat. One time nagasaka ikaw sa eroplano kadto ikaw sa Cebu. Ano to imong manakitaan, anong imong nga na-experience? So, pag kung magsakay ka sa eroplano, Iloilo to Cebu, makita mo dada nga siling ko nga ang di sa babaw ka bukid nga ang daw may swimming pool na di. Tapos makitaan mo man nga ang Negros Oriental kag Negros Occidental may dulunan. Ang Oriental iya is brown. Ang Occidental iya is green because ang forest cover ya sang Negros Occidental dako pa. Malapad pa because may patakaran na da sila nga kung magtapas ka sang kahoy, kung pila ang edad sang kahoy, for example, 40 years old abi nga kahoy, kung tapson mo na siya, 40 years man ang imo nga priso. Okay. And then of course, we know, no? Like ang Nara, nga mga kahoy, hindi ka na basta-basta makatapas. Makuha ka ginaya permit. Correct? Yes, oo. And then, sang ara ka na dito sa Cebu nga na-assign, ano tong gin-orders ng government sa inyong company? Ano ganing imong company? You're into recruitment okay. agency ako. Pero prior sa recruitment, nag-obra pa ako sa isa ka diri sa Iloilo, sa local newspaper pa ako. Okay. Then ginpadala ako sa Atlas Mining sang diri ako sa Iloilo. So that was mga 1986 siguro. Then nakita ko na ang Toledo City. Nakita ko na ang Toledo, nakita ko ng Atlas Mining nga 100 or thousands of hectares ginamina na nila. Open pit ina siya. So ang mga bukid kalbo ina nga daw inukay ang bukid. So that time mga late 80s daw na kuya daw nasubuan ako maglantaw na nga amo nang epekto sang mining. Then sang gin-assign na ako sa Cebu 2010 gin-required na kami sang city government nga kung hindi kami mag-tree planting, hindi sila mag-renew sang permit namon. So naghambal na ako nga kami patamnon nyo sang kahoy. Nga ginpabayaan ninyo ang mga minahan nga magpatay sining ginatos linibo ka mga kahoy. Nga ginpabayaan nyo sila. Nga way nyo sila gin-required nga magtanom sang kahoy. Nga ginpabayaan nyo ang aton nga bukid nga minahon. Tapos kami subong patamno ninyo. Wow. Sakam ginila ang pagka-Sister Stella L. mo gali. Dito nag-umpisa siguro, no? So, natabo? Kaya nag-privilege speech ka gidya gali. Nag-ano na sila nga ang pagtanom bala sang kahoy, daw obligasyon bala sang sang tanan. Tapos, para mani sa aton kalikasan, mga amuna. So, pero naga-insister gid ako nga
matanom kami pulo ka puno, 20 ka puno. Then ang minahan iyaya, mamatay sila linibo ka mga kahoy. Correct na nga logic. Oo. Tanom sa bat nila. So nagsirinuay na sila, nagdinamo na, tapos amo na why na lang nila ginpadayon kay damo man nag-oppose. Amo na. So wala na yun ang amo to nga mandate nga dapat ang mga government ang mga agencies, mga companies magpananom. Oo. Kag ang inaduso nila nga, kag ang gusto nila nga itanom nga kahoy is mahogany. So hindi man kay kung gusto mo i-reforest ang kahoy, ang bukid gali, hindi ka magtanom sang mahogany. Kinahanglan ang aton niya nga kahoy, mga dipterocarp naton, mga aton mga native trees, amo ginaaton nga itanom. Kay kung mahogany, that's commercial reforestation. Kay pagtanom mo sang mahogany, gimilina, eucalyptus, so tapson mo na siya. Ginatapas nila kay ginabaligya. Tapos kung matapas mo, hindi na sila magpanubo. Unlike sa aton abi nga mga kahoy, like mga madri cacao, pagtapas mo na siya, manubo pa na siya. Pero ang mga niya, mapatay na sila kag hindi inaaton nga kahoy. Then siguro nahambal ma din ni Toto Alex, yung IP nato na KLP lover, nga ang mahogany, hindi siya ideal sa sa reforestation. So may ginapromoto siya nga kahoy nan gusto ko man tani mag-ayap sadto. So Toto Alex kung diin ka man ka man di pabatyag ka man diri sa KLP kay gusto gid namon atong kahoy mo nga ginapangtanom. Bigin mention to siya something like dumaytong sa punta. Hindi man natong mga mulawon or mga mulavi, mga amo nara, apitong, something like that na. Anyway, so you're into recruitment agency, nagapadala ka mo sa mga tao sa abroad. Tell us about sa mga taong ginapadala ninyo to work abroad. Kalabanan, galining, na may experiences, background nila is with mining. Kung mining ang hiring namon, ang kinahanglan, ang ma-recruit namon, mga miners man, kinahanglan, may experience sila sa mining. Correct, so, damo na mga aplikante ko from Surigao, sa nickel mining, then Atlas Mining, Felix Mining, damo na nga mga Simerara Mining. So damo na sila ga alaplay. So ga istorya sila sang ila experience sa mining, kun hindi lang siguro mabudlay ang pangabuhi nga may pangitan-an sila nga iban, hindi na sila sa mining. Kay taman ka risky. Yes, and because you care so much about them, ano gid ang ginapaintindi niyo sa ila antes niyo sila nga i-deploy? So, hindi lang one time, dungan ang hiring namon, diver, kag miner. So, nagkilit anay sila sa office, then taman sila kaseryoso. Wala sila naga-istoryahan, tinulukay lang sila. Kay kung mag-obra ka gali sa sa minahan, kung ilubong ka to sa dalom kaduta, hindi ka mo pwede sagad ka istorya kay mawadaan ka oxygen. Same manner man sa diver. Sa mga divers na gasalo man sila sa tubig, hindi man na sila ka interact. Hindi man kay kung maghambal sila mapuno to baba nila. So very serious sila kag masubo ang ila nga nga pangabuhi. So ginahambala namo na sila nga daw masakit man tani sa dughan namon nga ipadala namon kamo sa sa luwasang pungsod para mag-obra lato sa mga minahan para ilubong kamo to sa duta o kung ilubong kamo to sa dalom ka tubig. Pero waay nakita lingko sang wala nakita sang palangitan-an laspag na ya Pilipinas. Kung dire kamo waay hindi man kamo masilduhan sang insakto. Amo na bala. So ay kamo dit pala nga buhian. So halong lang kamo sa inyo nga trabaho kag hindi nyo pagpabayaan ang inyo nga inyo nga lawas, maghalong gid kamo. So bisan gahalong sila, kun minero ipadala mo, kun diver ipadala mo,
Ay, pag uli nila, iban balda, iban package na Tita Richie. Very sad, no? Because tigin na risk gugid nila ang ilang kabuhi. Because you said, why nakita sang iban pang resources, ti ka mo na lang, human resource. Amo na lang na. Ka mo na to ang magpadala diri sa mga dolyares diri sa Pilipinas para sa aton nga ekonomiya. You said, kay abi mo, nag-resign ka na sa recruitment agency, malinong ka na, pero wala pagali. Hindi pwede, no? Kinahanglan, mapasilabot ka gid. What do you mean by this? Tell us about this. Yes. Sang estudyante ako, wala man naglinong ang kalag ko. Galing nagsanay kami sa mga pulis sa kalye. Amo na, galing gakadto pa kami sa mga galing nagsanay pa kami sa mga pulis sa kalye. So, ang gasalbar sa amon mga abogado. Sa nagsaylo ako sa recruitment, abi ko malinong na, timuli nagsanay pa kami sa mga illegal recruiter. Amo na bala. So, sa subong, abi ko kay nag-resign ako sa recruitment, malinong na ako, pero hindi pagali. Hindi, kung amo wala pa natapos ang laban. So, kinanglan mapasilabot kagid. Ilabi na gid subong nga panahon nga, wala to corruption, mga amo na. So, hindi lang, ang corruption subong, hindi lang sang una sa babaw lang. Halina subong sa mga konsihal, kapitanes, mayors, so, mga congressman, mga ano. So, halina sa dalom, pababaw na. So, daw hindi mo na hindi mo na matulok bala. Kinanglan mahambal kagid, kinanglan mapasilabot kagid. It has reached the grassroots, no? So, ano tong incident nga sila mo maginhimo ikaw sa basura nga gintutdan mo ya sa tunga dalan nga aman? Kay nagdugay na nga istorya namon sa mga barangay officials namon. Pero gusto ko lang klarohon, hindi sa Bingawan na, kaya kami problema ya sa Bingawan when it comes sa basura. Sa diri na namon nga, sang diri na ako sa, sa 2nd District ga Star. Amo na. So, ginaistorya na namon ang mga konsehalis namon, mga kapitan namon, mga mayor namon, mga menro, mga nga. Amo ni amon problema sa basura, nga wala gid ya pulis. Wala gid bala pulis ya ang barangay kung paano i-dispose ang basura. Amo na. So, makitaan mo da irigasyon, mga kanal, ginapanghabuyan ka basura. So, sang una, ginapangkuha ko lang, pero malayo ng amon balay. Ginapangkuha ko lang, tapos, sang ulihe daw nakapoy na ko, kay kung ko sa barangay, wala man aksyon ang barangay, kay mabudlay ko sulbaron ang basura nga, So, ako na lang gamatomato pang kuha basura. So, naglabot na sa punto nga nainit na ako. Tinakaan ka? Tinakaan na ako. Siling ko mapapriso na lang ko, maiskandalaw ko para nga mapansin nila ako. Kay kung maghambal ako, ay man siyang may gapamati. Amo to ginawas ko'y basura sa kanal, kagtutdan. Siling pagtutod ko, hindi agi mga salakyan, tiki sa tunga karsada mo. So, may nagdulog nga nga salakyan, iyaman sang kagawad namon. So, ginbugno niya ako, abe ko kung padakop niya ko sa pulis, paiway man niya ako ginpadakop. Ginpaano niya lang ang kalayo, sang napatay na ang kalayo, amo to nag-agi na sila. Pero that time, init na ulo ko, willing na kuya magpapriso kung prisohon nila ko. So, bali wala nila ito ginatagaan sa aksyon ang imo ginapanghimo nga ikaw na gani ang naga-initiate para nga matinloan ang inyong lugar kay ti hala haboy lang sila nga haboy sang basura daw wala iya sang system and at the same time daw wala lang sa kalag nila nga ti ang basura nga ginaboy mo mabalik kina sa imo. Yes. Ay, during sang flooding, during sang mga bagyo, di ba? Mapuno man ang mabalalik gid ina sa aton. So amo to galing imo ginhimo. Gintutdan mo sa tunga sang dalan kay wala man sang may
Napapriso si mo. Oo. So, hindi lang muna, no? Nga mga circumstansya, ng imo nga na pangatubang, may ara ka pa isa ka developer gali nga na-enkwentro sa do because lang of your love sang aton nga environment. Nga gusto mo protektahan, hindi ka gusto sa mga pagpang-abuso, hindi ka gusto sa corruption. Let's talk about that. Sa aton nga pagpanumbalik, alas 2:44 ang aton nga oras. This is still Tita Regine, kaupod naton si Mia sa Bingawan. Magabalik kita, tapusan naton ang pag-istorya sa aton nga winner. Magabalik ang KLP. Yari ang mga simpleng pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw balang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sa Ika natin si Mia sa Migawan sa aton diri nga pag-istorya sa aton nga winner. May na-encounter ikaw nga isa ka-developer, nag-inkwentrohanay ka mo. Ano ang istorya sa likod sini? That was before 2008, before sang Bagyo Frank. So, ang balay namon, sa may likod ka balay namon, ginkwari sang developer. Amo na. So, nag-oppose kami. Tapos, hindi pagiti, syempre, bala kung developer ka sa isa ka banwa, dako ka nga negosyante, ginatanaw ka sa mga politiko, mga something, very influential ka. So, nag-ano kami nga ang akwarihon ang lapit sa lote namon, kay ma-erode, madala amon balay. Amo na. Pero, waigid siya nag-untat, then, gin-report ko sa DENR, kag sa mayor man, amo to nga nauntat. Nauntat man siya, pero pagkagabi, ginlibutan kami sa mga armado nga mga tao. Aba? So, ginreport ko sa pulis, na gabi, gindako man siya ka pulis, way kalabot sa police station, along the way, ginbuyan nila. So, drama lang, tugiling dakop-dakop? Yes, pero may mga armas sila. Then, muna gapaandam na ang developer sa akon nga hindi na ko da mag-agi sa iya nga ng lote, sa iya kalsada nga ginhimo. Kay kung magi ako, may malain nga matabo sa akon. So, amo na nga nagalain ang alagyan ko, imbis nga 50 meters, 1 kilometro lakton ko naman. So, amo na nga perminiya ako nabantayan, amo na nga naluoy man, bisan i-report ko siya sa pulis, way man gihapon mahimo, mga pulis, mga mayor, man gihapon siya lasang may mahimo. Then, mo to gin-report ko kay Gov
anay Gov Niel Tupas, then mag-uli gani ako sa balay, ginapadulong ako ni Gov sang patrol. Amo ina. So siguro na ano man sila nga patrol na ang gadulong sa akon, daw ginuntatan man nila ako. Pero after that, sige man gyapon ang threat nila. So pasalamat gani ako pagbaha, kay pagbaha sang Frank, naghali na ako balay, why na sing may naghingabot sa akon, amo na, kundi ko mapatay sa baha, patyon ako siguro sang developer. Pero wala pa na naguntat ang developer nga na. Sang diri naman ako, naghali naman ako sa isa ka banwa. Inkwentro ko naman hasta subong developer man gihapon. Pero na-resolve na to ang sa previous na developer. Natapos na to ano na lang kay pagbaha, naghali na ako balay mo. Okay. Why pa why pa ma-resolve then. Pero ang sa subong naman, developer naman ang kontra ko kay ang mga sapa namon, ang mga namon, nag-encroach na sila sa sapa. Amo na nga ang cause man sang baha, kay bisan sapa, ginpatindugan nila sang mga pader nila. So, amo na ang cause pa sang baha sa amon. So, ginaaway pa na namon. Kalabot na kami sa DILG. Why paghapon sa may natabo. So, sa subong you said, tuloy ang laban. Ano exactly ang laban mo? Kag ano ang ginahimo mo? Ang ko subong, untaton ang mina, untaton ang quarrying, untaton ang logging. Irespetuho nila ang mga alagyan sang tubig, hindi na nila pagbutangan sa mga harang para nga tuloy ang tubig kag hindi man nila pagbutangan sang sang basura amo ina. And paano mo ginapakita ang imong suporta sa imong kausa? Nagaano ka mo? Sa ano subong, programa mo? Sa subong, sige ang amon nga mga clean up drive. Kami sa Zumba Club, sige amon clean up drive, mangrove planting, then siguro continuous man nga i-educate mo man sila para nga magtaas sila aware man sila sa nagakalatabo sa ila nga palibot. That's very nice. Maybe now there are just a few of you, pero later on basi bidlog na gid nga Pilipinas ang magahimo sang tikang para nga malabot ang ina nga mga ginahandom mo kag luyag mo nga himuon man sang iban. So, sorry. So, you are the modern Sister Stella L. Diri sa syudad sang Iloilo. So, bilang Sister Stella L, ano ang panawagan mo sa tanan ng mga tao, especially sa mga Ilonggos? Okay. Sa subong nga sa nakita nga sitwasyon, sa crisis na kita nga sitwasyon, grabe na ang climate change, grabe na ang epekto, grabe na ang global warming. So, it's about time nga magbugtaw kita, then pamatukan gid naton ang mining, then bisan sa aton lang mag-umpisa na kita, magpananom kita sa mga kahoy, magpaninlo kita sa aton nga palibot, tapos mabinantayon kita. Kaya ang mga proyekto naton subong instead nga makabulig sa aton, nagapalala pa sang aton nga sitwasyon. Alright. So, bali, you're into Zumba. Kag hindi lang kamo basta gasot-saot lang, nag-zumba-zumba lang, kundi nga may ginahimo ka mo something sa aton nga environment. And so, hindi lang sa inyo kaugalingon, ang manaming epekto nga ginahatag sa inyo sa Zumba, kundi para man sa aton sosyedad. Kumusta ka subong? Health-wise? Beauty-wise? Kapoy man in the region because ang sunod-sunod man nga bagyo, tapos kung mag-ulan hindi ka man mahimos kay hindi ka man makatulog kay basi pagbugtaw mo galangoy ka na sa tubig. So amo na nga daw medyo medyo kapoy lang kay damo ang agi balas ang bagyo pag himuson mo, ang agi sang baha himuson mo. So amo na makapoy-kapoy lang. Kaso anong schedule sa imong Zumba? Every afternoon lang gasumba kami,
every MWF, TTS, amo na gasumba kami, pero ga ano gid kami, wala lang kami gatinersi sa kalugar, gakadto kami dito sa may Eco Park sa Mangrove, kag dito kami nagasumba sa sa mangrove plantation namon. Kaya gina-take care nyo to, gina-check nyo. And then ginalantaw nyo kung ano pa gid ang mahimo ninyo para sa aton nga kalikasan. Yes, oo. Alright, any last words sa aton mga tagpalamati, or maybe would just like to greet ang imong mga kaabyanan? Go ahead. Sa mga upod ko dahil sa Zumba Club, padayon lang kita sang aton nga ginahimo, mag-mangrove planting, clean up drive. Sa mga KLP lovers naman, si Lola Amparing dira, Lola, padala ka naman sang sulat mo dire. Then si Lolo Dancio, ang tag-iban pa, sino pa? Si Ex-Princess, si Joy, si Miss G, ano gid kamo, para pabatyag man kamo diri sa KLP. Amo lang na. So thank you very much, Gid, and congratulations. Let's hope nga na-steer mo kag na ang awareness sa mga tao, especially sa mga Ilonggos, no, that it's high time that we do something if we do not want nga kita man gyapon ang maging makaluluoy sa ulihi. So sa mga nagapang-abuso, may ara ikaw sa luyag nga ibilin? Yes, ang pang-abuso, naga-rape, naga-panghimulos ng aton nga kalikasan, tani mag-ano man kamo, mag-be sensitive, nga kung patyo ninyo inang mga kahoy, ano ang matabo, kita man gihapon ang maantos, amo na. So, siguro, leksyon na sa aton, nga pagbagyo, kung wala siguro ang bukid, ano ay natabo sa aton? Kung wala ang bukid sa Guimaras, kung wala ang Kanlaon nga bukid, kung wala ang Madyaas nga bukid, ano ay natabo sa Iloilo? So, ano man, kay kinahanglan, proteksyonan gid naton ang aton nga kalikasan, ang aton nga environment, kay dira gahalin ang aton nga, kay dira ang damo nga kabuhi na salalay sa aton nga kabukiran. So, please stop mining, stop quarrying, i-dispose naton ang aton basura sa insakto nga lugar. All right, very well said. You've heard it from Mia Sang Bingawan, as I have said, the modern Sister Stella L. Sa syudad sang Iloilo, wow, do imagine ko gid halin sang unas na subong ang imo nga singgitan. Maki, baka, wag matakot. 56 minutes after 2 o'clock. Salamat gid sa atong diri nga winner, si Mia Sang Bingawan. I am about to announce ang ating nga winner para naman sa sininga si Mana, kay siya naman ang masunod naton nga pag-interviewon diri sa Bombo Radio Iloilo. But for the meantime, ang akong dako pagpasalamat sa inyo tanan sa mga mga nami gid nga mga istorya nga non-stop nga ginapalabot ninyo diri sa kahapon lamang program. And let's hope ang mga stories ninyo nagahatag gid inspirasyon sa iban man nga wala pa yan nakaagi, try nga magpadala man, mag-share sa ilang mga stories diri sa kahapon lamang program. Very simple ang inyong paghihimuon. Sulaton lang mga istorya and then ipadala through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon kag send lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pabuton ko lang ang inyong mga istorya. To win 1,000 pesos in cash. And let's hope, maging kaupod gid naton siya sa sininga maabot nga Sabado, November 29. Congratulations, take 2. Congratulations sa ating winner for this week, si Gwen sa 4th District. Again, Gwen sa 4th District, congratulations gid sa imo. Ang istorya ni Gwen is about how she honored ang iya nga father nga ginaliken niya sa isa ka mabaskog nga bagyo. Pamatian naton siya. Hopefully, makaatubang naton siya diri sa Bombo Radio Iloilo. Maraming nga salamat sa inyo for being with me. And magkasunod na ang mga paborito nyo naman yung mga dramas after sa kahapon lamang program. Si Tuyang Ermitanya, sundan siya sa provincial jail kag ang Dear Diary. Let's check again.
ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. 33 dias na lang kag Pasko na. Enjoy ka mo sa inyong weekend and we'll see each other again on Monday. Maraming salamat sa gihapon inyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.